Eh, nudut dolar deh. Ayo, Mas. Beda-beda kelas. Beda kelas apa? Ini kecang-kecang sini. Keputusan yo, ini cang-cang. Ini setengah dua. Ya, bangun ini mana? Penontonnya ramé tuh, Ton. Mama. Mama. Ini kamera cenik apa? Nang sing rekam né. Nah, iya. Rekam aja. Nih, live. Live. YouTube. Apa dan channel Pak Kali? Beli Madé Jayan. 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 BLI. Beli. Bebas. Iya. Ini beli. Oh, Jayan. Jayan dengan tuh. Ini ada cara. Nih. Terus suka buat kita ngaplis nggak ada orang. Nyot kan, Cang. Ayo, Cang, orang main. Oh, dalam kena cing ngeling. Oh, timpal ya, apa nih? Tawe, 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 tawe. Ini malé. Ayo, pulang. Sorry. Sorry, sorry lah. Ngelap kok. Ngobat-ngobat gitu. Ngeluh. Mungkin. Kacau. Nih. Mang. Cing, ngobot-ngobot dah. Len, Len. Hei, hei. Lawan. Ini orang di sini, kan, kacang. Gue kalian orang, kena, kena, kena. Sing, sing, sing. Ayo, cai, yo, orang. Yang orang salah satu. Wih, ini. Yo, ya, betul. Orang keren, no. Ini wajah aja. Kita ini. Iya. Jadi ini mang. Sok ini buat. Siap, siap, jangan ini buat. Jangan, jangan, jangan. Kau di pura mi, main gunung, gunung, gunung mi. Ci mah nyabat. Sing, man. Man, ci nyabat. Oh, mi. Ya. Tapi sing nyabat, Cak. Ya. Orang. Yang ada seberapa? Betul bicaraan Pak ya, nyak jejak, Pak. Saya mau pusing sama dia. Yang ben lo, tegur itu aku tuh potong, Pak, tuh. Tanya aja ke kau. So. Udah. Kan pernah coba nabuh, nah. Wih, tahan dulu. Wih, wih, jangan dulu. Sik, sik, udah koma. Wéh, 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 nak konten, wéh. Eh, kejam orang cicak mulut, yuk. Ya. Prank lo mau cinta. Iya. Buat ini. Turin. Nenek. Iya, dulu sabar. Ini kan nodong. Cimang, lencang tuh. Mana yang pakai? Ini malah nak. Nih, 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 sangkal. Oh, yané, ora yané, turun sini, yané. Ah, jangan. Nyabat nu. Yang apa, yang apa, yang apa? Yang apa? Yang apa? Ayo, ya, eh. Emosi ya. Ayo dong, Neng, eh. Orang kena utang. Yo, cara deh, yo, cara. Ampun. Dong, Neng. Bang apa? Larang. Terlepas, Bang, jangan. Ih. Nih, nih, nih. Nih. Aman dah. Ada bantil lah, apa sih, Bang? Eko. Eko. Eko, mana boleh, mana boleh, Pak? Kita sama ngobat apa? Enggak, enggak, kerjanya. Mereka ini mau kerjaan, kan lagi ke Mesir kerjaan tiket yo. Men timpal sama aja, timpal kan aja. Bohong. Eh, pok, cico. Cico, cico. Kemana, Led? Led, cok. Ya, kan tungguan nih. Men, Pak. Tapi jangan sabar-sabar aja. Eh, panik gunung, Ci. Panik gunung, Ci. Panik gunung, Ci. Panik. Tapi. Ini orang tuh, orang. Jangan, jangan ngomong. Yo. Orang ini. Eh, tidak, tidak. Ya, ya. Lain yo, cat, apa, apa, apa. Dia undang-undang sini, rekam, dia jangan. Oh. Pindah, Miu, pindah, Miu. Kos, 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 kos. Yo, cai, ya, patung, nah. Kos. Cang orang. Udah jangan cing. Pantat pendek, pantat. Eh, Pak, Pak, main deh, Pak. Oh, iya, iya, Pak. Oh, iya, iya. Tuabok, telek, telek negak penam. Eh, jauh, entah penabrak, entah seneng, rambung. Langsung nyunying. Awak apa? Awak, dia sama nyunying. Pucuk, nyunying, awak. Sisio jegég. Nah, itu ceting kos. Aduh, ya, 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 situ. Apa, apa? Kene, Jok. Ting, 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 ting. Gila, sosok Imam. Ini wali tingkat yang sama. Bisa paling di rumah. Ada bojong-bojong. Iya, bojong. Jangan dong. Oh, ada bayangkan. Dia udah tambal. Oh, tahu. Nah, nah. Kok ngomong deh, no? Kok ngomong deh, no? Hujan semeton, penonton bubar. Ini, ini, bubar, nih, yuk. Hujan, bubar, nih, kalau ngene. Hujan. Kan wong ngene, cuy. Wong plastik. Emang plastik, eh. Plastik, ah, hubung. Oh, yo, dini laku, yo, dini laku, yo. Yo, yo, ini udah makan dos, yo, dini laku, yo, makan dos itu, no. Dini laku, yo, makan dos, no. Oh, sih, kadang langsung hujan. Ini di wadah nih. Tel-tel lah kene HP. Oke, Nano. Iya, iya. Ini, ini. Ini, kaki. Eh, rapat nih, rapat nih. Len, ambil mi, Len, Len. Yuk, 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 yuk. Waduh, ten uning teh gawe misi. Misi ngrekam kénten. Tan wénten kocokan iki, tan wénten kocokan. Oh, konten kreator tuh. Aduh. Aduh, kadék. Aduh. Cuk hujan. Apa? Masih mulai nih. Kalau kata sabar lu panjang. Mau turah ngene. Kalau nggak mau panjang gini sih. Mantan lah, mau di motor. Mantan apa ya motor kan? Tawon mana anu dia menceng ya. Tengah mana kan? Hah? Tengah, tengah. Saya kangen ini bentuk ini. Ayo mau kalau ini nak. Nah, kangen ya. Waduh, ada apa itu? Kan dia biasa, kan saya nggak ada di muka ini. Mumpung anu. Ya, tapi yang ini. Isi, oh. Isi aja. Bang, Bang, Jan. Hah? Jan, Jan. Hah? Makasih no, makasih no. Beli tuni ada nak di mukaan dah sing idang. Ini mah bekas gede-gede. Nggih. Gede kalau gede. Ini soalnya kayak mangga, Bang. Sing tawang? Ini sana, oh. Ini ke sana. Ih, Pak Wayan. Mohon maaf, live-nya terganggu sebentar karena situasi hujan. Banget live. Nonton ini. Tuh. Oh, ya. Iya. Kan duluan semua. Sing dibuka. Iya, tengah. Kal dija, Pak Yan? Hah? Kal dija jadi? Ke, hah? Ngalih tongos kal dija? Iko mang Loster, Loster dija. Ini Loster. Oh, dia tengah. Dia tengah. Terkirimin foto ya. Orang raga main. Kok saking Yeh Tengah? Nggih. Énten ari kadung nganten Yeh Tengah mriki? Uli kadung. Uli kadung. Oh, ikongan. Ulung, ulung. Aduh, jani. Ujané bales semeton. Kliki. Mémé, mémé bales ujané. Lokasi di tengah niki. Aduh, hujan bales niki. Kena hujan unduk cek. Ya, terus ada niki bisa tiang ke akhirnya live niki, teman-teman. Iya, tengah niki semeton. Ida Ratu napak. Diastun sambah. Tanah doang, ah. Ini napi live? Di YouTube. Tapi ada. Beli pada Giant. Beli pada Giant. Diguyur hujan semeton. Méncég semeton. Penonton di Wantil ané onyang. Aduh. Aduh, méncég. Suksma Pak Putu Adnyana. Astungkara, tolong didoakan nggih, mangda prasida live sampai akhir niki. Soalnya niki kondisinya kurang bagus niki cuacanya. Nah, niki konten kreator tiang malih. Tiang? Tiang Keliki. Keliki, gelo adan. Wayan Eka Puja niki lokasi di Pura Gunung Empal di Desa Yeh Tengah, Keluso, Payangan. Cuaca kurang mendukung niki semeton. Ida Ratu wau masolah Bapak Pertiwi diguyur hujan semeton. Yang nonton live niki cuma 66 orang niki. Bisa di-share niki ke teman-temannya, teman-temannya. Lewat WA, lewat napi ja, silakan di-share ke teman-temannya. Biar lebih semangat lagi niki bisa di-like dan subscribe semeton nggih. Jangan lupa like-nya, semeton. Ayo tambah lagi like-nya. Biar makin semangat live-nya niki. Yang durung like, silakan. Nah, suksma, suksma, like-nya makin nambah ini. Ayo, yang belum kasih jempol, silakan jempolnya. Biar makin semangat live-nya. Sambil menunggu. Yang nonton kebanyakan di Wantilan, semeton. Agak jauh. Gusti Ngurah Satria. Suksma, Gusti Ngurah Satria. Kalangan banjir. Penabuhnya santai, dapat tempat bagus di tenda. Hujan, hujan niki, Sekongong hujan. Nak Bali hujan. Nggih, hujan bales. Ampun agak reda niki. Cuma niki banjir nggih. Oh, banjir niki. Kalangan kebanjiran. Gusti Ngurah Satria, suksma jempolnya. Anak Bali asli, Bresela hujan masih. Oh, nggih. Niki di tengah niki. Di Bresela hujan masih. Nggih, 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 nggih. Anak Bali, nggih, nggih, rahayu semeton. Suksma, anak Bali asli. Nah, niki penarinya udah keluar. Semangat nggih, Wi. Mugi rahayu, suksma, Dode. Nah, suksma, suksma. Niki penarinya udah datang. Ambil deh, oh. Aduh, suksma, Alit Dewi, suksma. Lawaknya niki malih bos Mang Eko sareng Sengap. Semangat, Wi, suksma. Sekongkong. Suksma, sekongkong, suksma. Sekongkong di desa aja. Unyan, unyan. Nggih. Nah, niki sudah keluar. Rahayu, Alit Dewi. Plus lima. Sebentar, sebentar. Ini segini. Ini segini dong. Hujan apa ya tau? Kan. Nggih, nggih. Iya, Bang. Engkén melinggih kéné, Biji. Engkén melinggih kéné, melinggih kéné. Surya Chandra. Menang. Ampun, ampun, yoga, yoga, ampun, menang. Mencek, kalangné mencek. Untuk mintahan. Oh, bikin hujan. Awas, awas, ri, Déwa Tenang sakti. Bikin hujan. Payogan hadir, Putu Pitu. Nggih, suksma. Aduh. Cabut cuk né lagi nih kau. Ya. Iki topéng buang. Anda prasida pingadika. Yanging Durga melah wali rika ringing Siwaleka. Nah, Sisia jegég ini. Sisia jegég. Jegég-jegég. Jegég-jegég. Halo, Pak Madé Jayan. Halo. Live, live. Live. Siap, ya. Jam 2? Jam 2. Nah, ya. Oh, kan mesti di HP nih. Yang kira malah live. Oh. Ini bon ada apa? Jam 11. Nah, nah. Pensiun. Pensiun. Ya? Lawak asané. Aduh. Nih, adik. Bing, bing. Ratu yén muat kapradnyanan, dané makada lingsir. Sané makada lingsir madué sisia sané paling. Nyi Anggrek Sungsang wastanipun. Sakadi ratih nyelantarang yén buat kajegegan Nyi Anggrek Sungsang. Apang da kanti kasertan. Paling melah buka jani, Nyi Anggrek Sungsang lakar rauh. Lakar ajak matimbang ulas. Aduh, Déwa. Ini gelem pokoknya. Ya. Pandai di Bresela sana. Oh, Bresela. Oh, sing ya. Malih, malih, malih. Bersih lu layarnya, Pak. Ya. Bersih lu layarnya. Di YouTube apa di YouTube? Oh, live di YouTube, Bang. Suatu kalani. Sira nyi wis ya geni. Ana kate angus kang asrama. Ogyan ira paraya akan wirasa lawani. Saya mirip Hyang Rek Susah katekening paliwarane jodoh. Singgih titiang, kalih. Paliwarane. Singgih titiang. Ayu nunani kanang yatna winanike. Titiang ingkang tuna yatna ngiring pamargin paliwarane. Durus, durus, titiang. Oh, beli. Bangun, Nyai, bangun. Paliwara, bangun nang ibune. Nggih, sampun, Ratu. Inyak, Pak. Tuh kalih demen bangun itu. Nyai, tuh kalih. Sampun, niki, kok, niki, becik. Ya gitu, nyengoyong, kadang sampai becing-becing, lah selitunya. Lah, sekian, kan, Oh. Nade kang rek sungsang poingan. Inggih, sira yang. Wong paniwarane jodoh. Deleng, deleng, deleng ri pamikiran sirahipun. Sayuwakti ampun titiang. Yén nanda mayah titiang makalih ring setra gendeng. Muat. Tan dina sekali sami anggota Bairawi. Mabener kaya satoran paliwara, Hyang Sungsang. Inggih, sayang. Ayo, kamuji-muji paliwara. Titiang ingkang mamuji, ya. Segera. Nanak angrek sungsang kita. Wong paliwara niku nong ninganika. Adan kawingking kita tuh lampah ipun ayo mangke. Adan kawingking. Kali los pi dek ni, kena bungkam saya, Bu. Pada los. Desang serwaku kayu. Sang Undung. Nanak angrek sungsang tuh. Ayo nunani kanang pari. Wang paran iya ngadep, ngadep, ingat. Mai pariwara. Manuk ultiking wedok. Pamulih sembah tumaring Hyang Hyang Semah tarimanan dening sira. Nanak angrek susah katetening wali-wali ni condong tuh ingani. Mabena luwih di kanang 150 nurut nari. Aduh, nilaka raosang mémé kapin nyai makodadu. Waduh, ni sesuban mémé ada dini mandan di Gua Gandum abis masak. Kesah ningalin bumi girang. Kelapu-lapu lian jerihé pang sing ja mémé mati. Kakebok oleh wateken Wirayuda. Para panyak, para patih Kediri Raja. Wanti kasor itu. Sang Maha Guru sira Sri Walunadi. Neket dini pupul-pupul. Wateken para sisiané ninu subakti pangada angon ngalang niteken ri sapulataran sira Sang Maha Guru. Suba prasida mapupul-pupul. Né jani dot mémé lakar ngwalesan. Wat seséndan Ida Sri Maha Guru, Ida Sri Walunadi. Pangidang ja mémé ngebok nguwukin gumi Kediri Raja ketakéné dauh pura. Pang munadi pang uyang warak, maka pasilem ilmu. Yén sing kéto sing prasida paripurna. Wah, gelis. Iya, temenget-menget sini sini. Ngiwi sia geni kaya mah. Udah. Nilat pupul-pupul lem jani. Kawisésané incep bang jani. Jani mémé ngemangai kebisan. Majalareng ban nglarang né madan asuci laksana. Asuci laksana. Nincepan kawruhné, pang prasida nincap kawruhné nyané. Lakar ngawé né madan padaksina. Lakar aturang ring Hyang Betari Pandawa. Iya juga biasa. Oh, iya. Yayan mangkana pareng lawan sirih punduh ada dalih asuci laksana. Mak yang ya. Ada dong. Sigede. Mulih yoto. Uling ngalih banyak anggon masuciang, yéh abang ini. Luih engkén paling apa yéh. Oyok kal ini ban yén kéné. Nyak ujan karat kiring kéto. Cara becik. Ah, demam ngosan jadi itu. Cara katak ngesap ngas itu nya nang. Apa katak ngesap, wau becik-becik, mangkin katak Parang, parang, lawan silih ipun tepi paraya kasuci laksana. Tumusang baktin nyainé pariwara, muang kita anggrek sungsang. Né anggon cihna baktin nyainé, ja jetekin ning mémé. Pamucuk, ring mriki kita Hyang Betari pang prasida tedun napak ing pretiwi. Oh, tapas. Oh, sisip. Oh, cundang asine. hasil Sang Agung. Raja Bawu Mas Manik Penuh. Yang penting munyin kelentong nyak keras dan kanggo. Mai, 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 lakun mai do ditu mememeng. Inyak ungkap liak nyeneng lak jah méméné. Bangun demi sinongkok. Risampune puput malih. Dados béda dah mawon. Uri mangkana saturang sira Niang Réksusa. Kono. Asik, asik. Ujang anom. Kepalanya. Kencang ilang pustaka. Kéné, kéné. Disubané jani prasida mapupul. Paican Ida Betari Sugra, Ida Betari Lugu. Ngicénang mémé panugrahan ané madan Aji Usia Geni. Né lakar anggon jani ngwales kuat sétan Ida Sri Walungan. Yén sing ja ngidang mémé, lakar nguungan geni rajané. Ngirdon, ngirdon mémé masiuh ring Ida Sang Maha Purusa. Ménget, ménget sira Nyi Wisya Geni. Kénkén caran jani wales. Yén kesaktian anggon, prabuné kok kaliwat sakti. Lan kéné daya matah ya. Daya matah, daya matah. Kediri. Jadi kéné, Nyai bang tugas. Bandung. Sekanan ngrare né ada di Kediri Raja. Nyén jeg lanang cenik balik. Api jenuh di tengah pasangé. Kesaktian anggon ngirén. Pang sing jeg kanti lekad. Boboteng itu. Apa sih? Yén suba ngidang tu anggon pedaksina. Nincap bebisané. Ngidang ngidang atur pedaksina ring Ida Hyang Betari. Matambah-tambah bebisan. Dadua. Mula silep sing ada ning lantur engket, sing ada generasi kan gitu. Wireh berarti sentana suba balik. Yén panakné balik, mati ilang ya. Reramané nyakit ati, mati ya nyakit ati, to sing alo. Di panakné reramané nyakit ati, mati ya ini alo baik itu. Sing puntang-panting jadi lakar ngawon kesaktian. Tiang gajah boleh. Oh, gajah, ya. Gajah boleh. Baik alo, tiang. Baik alo. Naik kan kita tugas. Nih. Pangrep sungsang. Kemo sarwang dan ambil medagang. Ambil oleh-oleh lisit kan di medagang tu di pekan sih liur. Nih lah anak cenik, nih beli. Itu di subane tawang kos itu paling ya nyanane. Sialo bentuk sarwang. Nyai tugas lakar maling kemo kengkeng nyai. Kira nih coba. Yoyo Cinta. Yoyo Cinta. Di STT Tirta Madya. Tapi Uri mangkana kebrahmanian Gusti. Wediya. Live nonton. Pangeran. Live nonton gitu. Sing idan. Mula sing maguna. Kéngkén naik pocong, mana aja-aja. Omong tu uli cenik pedit-pedit mimi bang mimi kebisan. Jadi di suba ni gedé. Dundén mimi maling ngubah rare jené sing idan. Iya, di kuda nene. Iya, pengen siap. Ijar usul micen cenik jenaen ngerepat di milu. Kita ke sami becak, ini becak. Jadi dia mau boleh. Oke. Yén sing nyidang nyai, begat. Kuang sisya kalau dia ini. Eh, dingin deh. Paling ulun nyucuk kawiaktian dening Sira Hyang Sin. Bangun. Oh, nyai nyujugan mémé kéto. Bener. Mémé guna wéka. Angkala jani dadi manusa, melanang adok wiwéka. Mara ada nak rasa ngidang, prajani pedih nyén wiwéka, apa ya mawinan nang ngudiang ya sing ngidang. Do jani melah, do mara ngurang sing ngidang, kan kok kaget kepedih, mémé, idih, idih. Aduh, apa nak? Emosi kena. Emosi. Wah, yan makana. Sigra kita lumaku nuruti kanan Kediri Raja. Padom sakanan ikanang rare. Moga kasidan. Sida luwih ikanang lampah. Wah, pada. Atoning makan ring ulun sair. Untuk perjalanan mémé. Nyaga ya, lakar anggon madagang né, anggon ngalih kang beritané gitu. Makan sigra-sigra kepada. Beli waduh. Padang, padang, padang. Angin. Kapan maju? Lu yang pegang tas. Jiwa Bang Pak. Anaknya luluh. Teman-teman ngebrék, saudara. Klik. Ah, Pak Klik. Wéh. Tumbén ngigel di danu, Bu. Dija laku pragina jani né? Kéné ring puja katekaning katala. Nyeraka. Kancuté belus. Kar maan sesari jani apa sing sing tawang. Pang ada apa nglondré mani. Celana milu yak nut. Iya, titan sangate asrama. Gedé bayun ci magamel, awak ci malabang cang sing. Mani cang gelem ci sing. Loh. Nah, sing kéngkén. Nyak terus. Kéné, Lé. Buka-buka kéné, di. Ujan nang soné ket son kerabang keribing kéné. Cak! Cik! Tukang jegogé gelem apa engkén? kéngkén to? Hah? Kal milu ngecak. Konyang kanti wat baong ngecak, cak, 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 kejengit kéné. Cucuk. Apa to, Bok, né? Kuluk. Wah, berarti jelema buduh jauhnya. Ngujang nguruk, nggak meleng, nggak meleng kuluk. Cak. Ring wantilé sareng sami ngecak. Ibu-ibu sareng sami ampun nguyuk. Cak. Cak, cak. Cak. Ratu, Betara. Banyak dué ring wantilé tengah ngecak to. Nggih. Nggih. Yang Ratu sami nuénang nika. Sira sing tengah ngecak nika, padahal jelék-jelék ipun pang tiang nampadang. Tumbén ngigel di Malaysia, Bok. Kuala Lumpur. Cucuk. Jeg siap mati ngreres. Cuk, cuk. Cak. Kaduk né manut bos ya. Oi, oh. Dik, dik. Tuk, tuk. Dek, dek. Ha, ha. Tepuk tangan untuk penabuh dué. Oh. Aduh, Betara. Nang Ratu, Betara. Tapi sing kéngkén. Ritatkala apa Ida Bapa Akasa kelawan Ibu Pertiwi bertemu. Ritatkala ujan. Yén suba lantas ada ujan di bumi, sarwa prani idang mentik. Yén rerainan nak di Cina, ané Cina yén ngalih rerainan nak nagih ujan iraga di Bali, maan ujan. Iraga di Bali ujan sing dadi mengeluh. Yén banyak ujan sarwa entik idup. Iraga minum payu gitu. Kalau yén ujan kéné terus kéweh masih gitu. Wah. Wénten raris titiang iriki nyat pada mamekul mamarekan. Iriki mawasta ring jagat Kediri. Iring minakadi pangabih Ida Sang Prabu Sugra. Sané mapus matur Astriana Patih Wiranjaya. Yén buat Indane Gusti Patih ngamel jagat iriki ring jagat Kediri sing sandang malih bawa. Panca sejiti darmaning Prabu Tri Paramasa. Sami kagelahan tunjung. Sebete belantas jani. Ring jagat Kediri. Beh. Jejeh sami ibu-ibu, para istri-istri. Napi makawin kénten. Yén ada nak abot, nak beling, bisa kerurun beling né. Ada nak ngelah panak cenik, mara mayusa 3 bulan kan ba ilang. Nyén kadén ngemaling. Oh. Sakala jejeh. Para istri-istri, ibu-ibu di jagat Kediri. Kasal ngelah anak alit jeg pasti ilang. Nusa ya tengah. Apa né makada sing nawang? Oh. Paling beneh, jani lakar nangkil ka Kediri, ka puri jani lakar. Iya. Guna Ratrian Patih. Guna. Ing Parwati. Mana mati lo, Yo, mah? Lo, mah. Woi. Kan ada tunas payung sedikit. Panitia, pacang saya panitia. Nah, dua, dua, pacang dua, dua. Sekat. Penasaran pacangnya nih. Bang Caen, kok. Hujan. Lah, tukang madaya nemu né. Alah, alah, alah. Tahu kan bantu. Tuh, dalam. Kéné sih. Dén mau dekat cang ini. Dén pinenangnya. Ijo, ijo munyin situ dah. Cek, cek, cek. Sing tinggal munyin cangé. Ah, dikeliki kawan munyin situ. Wah. Woi, nah tukang soundé hebat saja. Oké. Masang speaker dikeliki kawan bén sing. Ané ngigel dini gitu. Nak sing idang nyambung, ulian ujan, tulis namuné banjirné. Ini Ratu Ida Dané. Pamit nika Bu ke dalem tiang Ibu. Melebos kisut, melebos jit téh. Budal, budal Bu, ampun tiang pongos niki. Melebos budal juang aja Betara waé. Kan tenang kowe cara dekat rumah apa lo. Nah, cang sing bajang ci kan pengigel. Anjing, anjing ya. Eh, sudah lah, sudah. Nih. Coba kocang gal jaminan. Ini udiang tuh. Mancing. Tumbén jani cang igel di danu jani. Jani becang anti nang igel sambil mancing ini. Sing nak ngai calonarang adané, oh. Nak ubah karpet adané. Rusak. Belum yang bedé kan beli yang Rinso, bejang ubah karpet benar, Bu. Aduh. Nah, nak sing kéngkén. Mula pakayun nang Ida Betara. Dusan cang suba matur ring Ida Betara. Hah? Ngorta Ida Betara saja, cang. Hah? Ujang Ida Betara ngorta aja, cang. Puspa, cang. Tu Betara dados abang, ya. Oh, nak uling telun Ida Betara sing manjus dah, gitu. Jani kayun masabahan, jani koné masucian Ida. Gombo ja banyak, banyak. Nah, sing kéngkén. Maang awak beli cedok mulih kok. Adi gitu. Pantes sih bandi dini. Bangun bawa mai mau pajangan jak gua barang-barang. Sik ke batis cangé. Tuh. Cang nawang beli sangkal sing nyak beli mujan. Oke. Rabdo ke betelah kéngkén. Kenapa? Masih lengar kéngkén, Man. Mai. Kéngkén. Men nas beli lengar men mandi. Jani cang ujan men mandi gelap nas cangé. Aliang nang plastik kantong apa ngaput panas, eh. Kéngkén. Majalan ambil melinggar pang telu. Ini cang ujanan nah cang. Jalan ambil. Eh, ica Ida Dané di wantil nih ngomong. Nggih, tan api. Ica ampun. Keur ijo nih. Hah? Ambil majalan. Ngelindarang kalang pang telu. Sing, ini sing kalang calonarang adané. Iya. Kalang lomba mancing. Tuh, Betara. Cang ngantos lélé ge ngelijet lélé dini. Sing nak dini tinggal ngigal nah. Doh, nah, khusus rumah Ida Betara itu. Apa banget cang jadi Ida Betara usan kemo? Ijo. Ya, sing jangan ngomong gitu. Saya mau jalan ambil udah mau mandi nih. Jalan ambil. Artinya jegja-jegja tanah banyak yang bagebuk, ulin padi nas. Tuh, wong dini tas yo, yo suwe calonarang, yo menté padi. Kosané benang nih. Eh, nang, nang, nang. Harus gertak kita, Ida Betara mulai. Bisa gitu sing, nang. Ida kan kayun masabah, masa iraga sing nyak mujan dadi banyak. Yén iraga dadi manusa, Hah? Gelem ulian mujan pada dokter. Yén Ida Betara sing lah dokter. Kan di nepuk klinik swargan. Sing ada klinik swargan. Nyenyeng lah pajangé jeg pink warnané. Yén céwék ngelah niki, nah. Jagi piang tiang. Yén maning lah niki pangutah-utah poloné. Tuh, nggih. Tadi bin ujan ya. Hah? Bin ujan. Wah, bebeki do Betara né. Bin kebat pajangnya. Nerang, nerang. Cuy, pen. Nah. Dong orang cuy, pen, klep jeder, ngomong, ya. Waduh, ujan dia. Nah, coba bandingin. Pen, cuy. Eh, kéné nya, mapan kan kéné situasinya. Hah? Yang biasané ida dané mabalih raga, jani raga mabalih ida dané kok mi. Engké carané. Bandingan jeg bengong kéné jeg mabalih ida dané di wantilné. Wéh, anget drika, drika wéh anget nih. Nggih, anget drika wéh. Drika wéh. Dong ni nasi bubur pura-pura kajané. Nggih, di wantilné sami anget, tiang anget masih angetor. Kalau hargai apresiasi nih yang ini udah. Tuh. Gus, Gus, sampun membatis, Gus, benyang masuk. Nggih, nggih. Tuh nak cerik buduh tuh. Udah buduh orang nak aja kan. Bang apa pajang udah hujan nih, Bang. Angge, angge pajang nih. Angge kebateng. Nggih. Keban, keban pajang nih kok. Keban, keban, nunggu keban. Keban. Ampun di luar jangan, ampun gendang. Angge kebatang nyalo dia nih kok. Gue nyebos penghilang ya. Wah, Ratu Cokorda ten mapajang nih kok. Cokorda. Nih, nih, makaput poléng. Prabu. Wah, Ratu Cokorda makalong kemocéng. Penyapuin bulu siapa tuh madan kemocéng? Oh. Where, uli. Where are you? Where are you? Hah? England. Dijan tabongkar. Where do you live in Bali? And oh, di pura wah ngoyong. Di pura kada ngoyong kan dia gitu. In temple? Oh, in Tegalalang. Oh, Tegalalang, yes. Not in water in. Water in. Iya, tengah artinya. Water in, ya tengah. Iya, itu water in itu masuk. Masuk. Oh, kenapa ya di tengah? Oh, oke. The ubi jalar. What the ubi jalar? Bresel. Bing muka bincang tutup gitu. Dut. Aku kira aku hijau. Ngen malu aja hujan ini. Duh. Kéwala né bani ngranang sebab kan buka jalan. Nah, saja. Au jagat becek, beceké apa? Oh. Mapan liu para alit-alitné. Hadi rasa ilang kan sing nawang unjuk. Oh. Hadi rasa rare ané ada di tengah basangé karuron, apa né buka ngranayang. Apa yén né makada? Suba kéné bakal jagat kéngkén bani raga ngardi pertisentana ané ada di jagat Kediri Rajané. Yén kasuén-suén hadi rasa pudung nyang jagat Kediri Raja. Nah, saja. Slegenti para panjak di Kediri matur ka puri. Ratu Déwagung, panak tiangé ilang. Ratu Déwagung, belingan tiangé karuron. Wéh, slegenti panjak to. Ceklangan beli nepukin. Né jani. Cepat tadi ya. Kéngkén hadi rasa iraga ban mapindukan sing idang, iraga mapan, iraga dadi parekan. Oh. Ané paling melah jani maka tabeng dada, pinaka aling-aling Puri Kediri Rajané, dané Rakryan Mapatih Wiranjaya, patut tengahé. Nah. Rakryan Patih Wiranjaya. Oh. Nah. Itu alang-alang Iwan di Thomas. Eh, ya, apa ya kebong nih? Nih, selamat nih, sing ujan ngomong mati serane. Dawa kalih sampun ayas mijil sira Sri Nrapati. Inggih, Kang Ratu. Terus, terus. Monggo, Palungguh Ratu duaning sampun antar antuk titiang pidabdab, mara panjak riki ring paseban, terus, terus. Yo, aduh. Wijaya. Selonatanan liya. Wilang dayu. Sing jabelénan bangé rakyat patih wirang dayu pinaka kali-kali jagat diri raja. Oi, sekemedaling ulun kaya mangkin. Sedaning, sedaning. Maring swarga bukan kadiang. Yén ngerakang kami Gusti Patih di swarga serengé. Satri lalunya itu Betara Indra makamami kiring datang. Mawibawa. Mawibawa dawé kayangé pada. Iya. Mawibawa. Mawibawa tak wénten nyaman pada Palungguh Cokor Agung. Oke, nah. Tapi, terus, terus, mari. Saya tuh. Iya. Patih, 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 ya, mut. Inggih. Inggih, mawibawa, mawibawa. Jani wis jaman nyejek si jani. Kau nyejek bisi no. Palungguh Cokor Ratu. Beliang ringso nang daur ni. Ratu Betara nang aja. Sing udian tuh. Jan sing mesin ini. Jan manting sing ini. Umpamanya ada Tuhan. Iya, iya. Oh, bareng gitu ya. Waduh, karang. Sing apa barang di belakang? Oh, depan barang apa? Wah. Eling ci ditu, ambil ditu. Kalau saya kan, sing, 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 sing. Tuh. Lewat, blocking uang pas, men. Sing, sing. Gimana, Bang? Cang, kamu jadi kedua. Yén anu, dados mantu, yén dados. Mana ni natu, mana ni? Wah, apa yang jangan, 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 jangan aja. Ada apa? Kan jejak ke dia, nanti mana kan jejak ke dia. Oke. Tawang cik tujuan gerakan yang begini. Tapi kebetulan pedaging murah. Oh, baru banyak. Jagat Yéh Tengah yang ini ada balik-balik. Bajang-bajang. Benar. Pokoknya nawang, pokoknya nawang. Yo, dalam gudang. Kawan gini kan. Penabuhan, penabuhan. Cenik sih. Tapi yang, tapi itu ya, mana samurana? Tahun kawan ini alias balsem ini. Oh, dan kau itu pun itu. Terus, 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 terus. Ada tiga nih. Yén suba dané ayah tedun, lén kadi rasa teriak jagat. Ais. Okay, you and me, the No, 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 no. Why? You don't know. What do you don't know? You don't know, I casino. Mungkin sih. You don't nas bumetekep, yes. Ayo, bumelulang nas, yes. Oh, sing terima sih, kau. You Cang raja dini, cang patih dini. Aduh, lu parah kan mau pajangan. Iya. Cang bener mau pajangan ini. Lawan. Makasih ini. Lawan saya. Lawan, lawan. Oh, gua mati. Hei, coba sih. Campak, Cio. Oh. Ada yang sini. Yang, yang, yang. Lo masih sih, sih. Oke, alright. Udah, oh, nah. Nah, cuci. Oke. Ayo. Iya. Iya. Jangan orang. Ada sih. Mau ngelawan bener, bener. Ada. Ngomong, ngomong. Yang lunas nih, Pak Lurah, aku mau menang. Tapi, wah, kilometer aku bocor. Wah, ada PDAM tuh. Tapi, kan mau duit jina. Wéh, ngapiang, wéh, balas ampun. Ayo, sing Betara ya. Eh, penabuh mah Betara mesti, wéh. Udah, wéh. Itu sih lagi. The first day sing ngelah Betara, yes. Oke. And ngelah Betara yang Oh, mana sana, mana sana. Sihir mesti yo, sihir yo, sihir. Macam-macam yo. Ratu Betara. Hah? Apa itu? Eh. Don. Hah? Hah? Eh. Don. Hah? Betara nyén to. Hah? Wéh, Betara nyén to. Jelek sinyal to. Nggih, nggih. Don, don. Hah? Eh, cang nang ordo di bian. Bingung si sampah. Bingung si sampah aja cang. Gitu. Mas. Suat, Mas, ya. Hah? Hilang sih. Dan, dan. Napi, napi? Pintonan, pintonan. Betaran yéh, Don, Betaran yéh. Water is magic yéh. Oh, jangan sari. Jangan. Canang, canang, canang. Canang, jemak ada sih canang. Sakit nasib. Niki canang ampun madaging sesari. Sekali misi wék dan kono. Oh, sekat. Gila dah orang kena ambil ya, kan? Bos. Jangan, jangan, turun, jangan, turun. Tuh, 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 untung, Ida Betara niki untung, tuh, untung. Dong, dewa jelek pon kahe. Tuh, tuh, untung, tuh. Sing tuannya. Bang, Bang, ya ampun, oh, ampun, 55.000 niki. Untung tuh, ayam tuh, ayam, ayam, ayam tuh, ayam tuh, ayam tuh, ayam tuh. Gedé 5 tali ini, Bang, waktu. Eh, Betara apa? Mamisuh kéto, dadi sing di panggung mamisuh sih. Betara yang guru, tenan Betara yang guru. Aduh, naik setan nih. Oh, sampun katur niki lho. Sampun ilang niki, katur sampun niki. Ah, nyalah cang sok Betara. Wah, 5 tali, 5 tali, kapan. Sing senang Betara. Kerauh ngai-ngai gitu sih. Ya mula saja ci kerauh sekan-sekan nih. Nih tebak ibawa pedidian. Oke, orek. Tebak ibawa pedidian, kebal mesin ci. Ci, ci, apa mau nolih nih? Eh, yo mana? Mang sing ngai-ngai nak kerauhannya. Tes bahasa pedidian. Siap, ya, gitu. Woi, kok bating kerisé Wayan? Kok bating kerisé? Bating kerisé? Oh. Iki pakai nganggon. Oh, iki makaran keris Ki Tadah Bang. Ki Tadah Bang. Tadah artiné amah. Bang artiné? Barak. Ki Tadah Bang. Keris amah barak. Lengisin kapan-kapan. Ini orang si Tadah Bang. Amah barak, eh, Bang. Ini mana, Pak, bisa kena penyakit Titanic bisa? Tetanus. Hah? Tetanus, the sick eat red. Hah? Sick eat red. Apa artinya? Sakit amah barak. Sick eat red. Sick eat red. Red. Kena? What kena? Keris kena. Tuh, ada masalah kena. Boleh tuni ci gén ngedeng kebisan ini nih. Oh, ben ngedeng kebisan sini nih. Keris. Amah barak kita main, Pok. Amah barak. Nah, tuh, nah. Sakti, sakti, nah, sakti. Sugra pakulun paduka Batara itu susun dari kiring pura gunung palang pura tanti yang monas pembuka. Manunggaling payu samudra saksati. Iya. Wah, adi pati, Om. You very the acting, ya. Bahan punya sing kunci mun indeng. Sementara, I am the very ningting keris, yes. Waduh. Edeng kebisan ci, sing pocol ci. Asal ci ngidang angkat, 50 tali usahan tuh, tambah aja 100 tali, jual aja pesennya. Oke, alright. Cuma tali usahan tak kuliah, mang tali. Apa tuh? Cang ada. Sing ngalih, sing ngalih jambi. Eh, kan sih. Eh, eh, eh. Dadi keris cang. Eh, man. Kena cang apa kemarin? Kena cang apa ditu ya? Wéh. Eh, apa yang ada yang nonton? Wow. Oh, keris da kinclong, da barak, les. Apa, apa, apa bahasa kinclong? Eh, kita tentu saya buat lu ngidang masih ngangkat. Amun sing ngidang nyerah. Tong ngidang. Balik, balik, suruh kayun ngangkat. Eh, batu, batu yang ngidang angkat. Asli yang tengah. Asli yang tengah, maju satu. Sekat tali. Saja ngidang angkat. Yang sing ngidang angkat, udah mau bekal. Aduh, Betara nak alit lepek ceribikul terus. Taruhnya, asal ngidang angkat, 50 tali. Asal sing ngidang 2 tali itu juara. Oke? Batu, batu ini, sira, sira astane. Ini ada. Cinung. Hah? Cinung. Di sana apa Sinung? Cinung. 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 Oh, Cinung. Ang, ang, oh, Cinung. Ada cicing cang jemah kan diputrok dah. Ayo, biar cepat. Bisa ngigel apa sing? Bisa, guys. Oh, bisa, guys. Kayak cara anu ligis tuh pengek. Anu penabuh bos siap, pragina harus benan gantene i Bram nah. Hah? Ada nih paling putih di tengah tuh ya. Bram. Wah, ada lemo di tengah kinung Bram. Oh, itu tuh ya. Hei, oh, ini bagus ya. Oh, itu tukang. Wah, sekan cara Bram nyenangnya. Eh, nah, tinggal cara Bram mah, bisa. Yuk, penabuh siap. Bu, pandaprak, pandaprak. Rangda, Rangda. Eh, pandaprak, bagus, bagus. Orang ngigel mau habis. Oh, nani, no, no, nani, no, ni, no, ni, no, ni, no. Ngigel, kan, ngigel, kan. Ente mencang-mencang, bro. Manusia, apa? Oh, raksasa. Bro, raksasa. Raksasa. Ayo, penabuh. Ada cara ngulang. Bagus. Saksana. Saksana. Wéh, wéh, wéh. Tinggal lalu, tinggal lu. Gerangno, lalu gerangno, lalu. Rambut dia, sing langsung gitu nak biasa. Kepada nih, mau apa? Ya. Usah lupa, mana? Eh. Eh. Kinung, kinung. Iwa menah belog sen di tengah jani. Eh, kinung tuh harus acting, ya, harus acting. Iwa nak acting mun yang gitu tuh. Ulang, ulang, ulang. Lalu ada dari bibir. Eh, bat, bat. Nah, bat ceritanya, nah, bat. Apa ini, iya? Pura-pura aku bat, nah. Masih cang, nah, lengan ini. Saksana! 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 Saksana. Bato, bato, oh. Sing angkat, sing angkat kan? Ida dané riki sareng sami sampun nyaksiang. Ini nanané. Cenung. Cenung ten ida angkat. Jinah cang masukkan kembali. Apa maksud sih? Oke, oke, bukan masalah bisa atau tidaknya. Ternyata ini generasi penerus, Bram. Dia ketua pemuda, lanjutkan, eh. Harus menjadi Bram, ya. Tepuk tangan, teman. 50.000 kan serahkan. Ya, siap. Oh, Bram dong sing ngigel. Ih, yo apa pelatih ini? Weh, tadi perempatan ya, San. Ah, perempatan. Perempatan ngigel sini, sini. Pedamprat. Pedamprat. Oh, ya, silakan duduk. Ayo, siapa lagi? Nu ada main sekat. Alé sekat kali, kira-kira. Ayo, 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 kita perang sudah, makin tua, makin tua, tua, tua. Arak, makin arak, arak. Eh, sekat, sekat, hitungan tiga, satu. Masa dia tengah kan ada penari morning. Dua. Wah, ayo. Sini, sini, ada. Oh, ya, ya. Sing ada yang, sing ada yang. Eh, nika Bram wastané. Nika Bram, nika kinum, niki taplek. Eh, ada taplek, Bang. Sini, sini, bisa. Kenal Bang udah bagus. Oh, aduh. Eh, Jong, siapa ada? Eh, wah, siapa, siapa sih tadi? Sok singin bakso nangkung itu. Oh. Puri Raharja. Rumah sakit. Puri Bunda. Itu. Jero Pondok. Oh, Jero Pondok. Oh. Nggih, nggih, nggih. Uning, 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 napi, napi uning. Nah, pilih nggih, baris, jauh, celuluk, rando, napi, barong. Barong, barong. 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 Oh. Napi, barong. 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 Ah, jero pecalang, jero mangku, siaga. Iki, anak agung alit duwé jagi kerauhan. Terus. Tuh. Eh, terus. Aduh, Betara Sira niki nglingkir niki. Sira, sira, sira niki. Betara Sira niki. Obal, obal niki, sira niki, sira niki. Betara Wisnu. Betara Wisnu, Betara Wisnu. Oh, asik mau hujan, Betara Wisnu, Dewa Yéh. Napi, napi wénten? Aduh, tedun sapa Betara Wisnu? Karena sama manus. Karena sama manus. Kenapa? Karena saya mau manus, gitu. Aduh. Ulang, ulang, ulang. Iya di panggung. Tuh ya kan. Sadurung kerauh nak masolah umum. Boleh, boleh, kerauh, boleh, boleh. Kerauh boleh jinah. Ah, Kak Sirang Pado. Kan ada sedulur malih kan. Betara nika, nika sekarang gongé rungu ya. Iya. Pangkerauh marang nyong ning, nyong ning. Oh, terus, terus. Nggih, nggih, ampun, ampun, yuk, yuk. Ampun, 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 ampun. Nah, tapak sirah pada, tangan ngejer. Solah, solah, solah. Juru bunut niki, nggih. Yuk, kenapa? Patuh, patuh, perang lo. kita. Ten ngidang. Bah, ten kerauhan nika, ten kerauhan nika, angkat sing angkat. Coba kerauhan pasti ngidang. Temen jadi kuning nih, ada. Nggih, nggih, Pak Gelis nggih. Santukan ampun jam 12 niki, niki, tangan kecil nah. Ya. Tanggung jawab. Kayun malih 5.000. Kayun. Hah? Jangan cuma sekat. Ayo deh. Paling 5.000 maan es krim tuh. Gini, gini caranya. Nih, ambil jina anu di bos, celep mriki. Ah, celep mriki kris. Nah. Mana? Mau bading, mau bading. Jadi kerawang deh. Ah. Oh, ada, ada. Oh, jangan. Lah, Bang, apa? Jadi, pun leboknya dia. Ayo, sudah lapangan mesti kerawang nih siap. Kerawang nih, yang lapangan. Naik, naik. Apa? Iya. Ini apresiasi ini luar biasa. Tepuk tangan kalau bisa. Enten generasi kerauh ring tengah. Benjang yang sampun kelih dados jero dasar nih. Sratan ingsun matur. Cukan ingsun. Ledang, kayun paling. Oh, Gil. Niragi ini napi mriki? Oh, posisi nawe. Sampun sami para panjang. Wénten minakadi pisaman Ida Sang Prabu. Pang prasida aja, nanging Gusti Patih. Terserah. Macecingan jiwa widangan sendiri. Kéwala nyaru-nyaru gitu. Iya. Di peken, di pasar, sini semua rame para banyak. Ika malih orta angin terbunik, ngomong sesuatu di peken. Malih orta, apa contoh nika? Oh, mapan itu ngomong orta, gede kelawan lawan, saja kelawan ane sing saja. Oke, oke, oke. Ngiring ulang apa sih? Ngiring. Ngiring, ngiring, ngiring. Anak telah tiba di pasar Kediri Raja. Bener. Oh, neka di peken itu. Udah tutup. Udah dagang sama kok. Dagang lu, lu, ya, ya, lu. Nah, tasnya nih, giring, giring, apa, apa, apa. Satu. Apa tuh? Apa tuh sosok kasih ini? Lo beli dong ngelek-lek, bang, lak-lak, lo. Wayan Suweto, baris. Pak Suweto, sok-sokné niki makutang, Pak. Ini benar Pak Suweto. Apa ngadep lo? Niki tiang. Wih, barang madan Suweto. Eh, baru beli laklak, angon ngeloklok. Apa angon ngeloklok? Laklak, eh. Yes, sayang. Yes, I am. Udah, Bang. Saya adalah darah. Ada juga darah. Apakah ada? Ini ngulung-ngulung, ini kulit permén adat nih ya. Lah, yang baru dong. Cedok pasang di dalam kan. Udah nih, nah, udah nak darah. Kan cedok pasang yang ini, lek-lek, lek-lek, lek-lek. Cuma cara pun kulo packing pedagang. Wéh, wéh, dah megadak deh, Kak, masuk mana? Oh, niki kari kacang, Kak, deh. Oh, kacang. Pang sing kéné. Mun yén jani beli nak kacang, suka meja-meja lagi ya. Tuh. Oh. Ada dia, tuh. Kenapa saja sesat kan ini? Wéh, gigit tau. Eh, awak sini oyong mau jagalan dulu gitu. Ada dia kan berubah jadi putri duyung ya, kene. Putri duyung becek-becek gimana cocok? Wong paweti. Tapi kalau nggak ada dikit yang kari permén sini, kayo. Ah, permén, oh. Apa sih pakai oke? Oke, ayo. Oke, ayo, ayo. Ayo. Wah. Bah, Mister aja patih kayak permén alih. Ci, nemu, ci, nemu. Nih kan ya ada, saya dah. Coba tuh, dia kasih tuh, apa di situ? Eh, aa nak sedot aja nih. Tai, eh, eh. Soyong, boy. Saya ada nasi. Aduh, ini nasi. Ah, ada aneh. Yang penting enaknya jadi nasi. Eh, sedot, ya, apa aja padat jadi nasi lu nggak pipis. Ubur-ubur ikan lele. Cakep. Ujan le, ngandek. Dia ada mangan, makan. Ada tahu nih, tahu apa? Telas. Ayo coba cek ini kan, tapi ini kan. Apa telas? Oh, koné kalau mendadak. Ini lu koné jadi betulan. Apa telas, angkat dia ke budal. Ini, ini lu, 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 lu. Kamu bener. Aduh. Mula nang wasana. Apa, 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 bos, yang pedagang. Bah, aku gerak, ini, ini. Jen, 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 jen. Yang apa jadi petong apa? Iki, iki, iki. Sip, sip, sip. Sip. Itu, ayo, udah ya, aja itu yang bayar. Gua ada nak mesem tuh, apa? Isi apa sih tuh? Apa nak ada? Hah? Oh, jong, mau ngasih dong. Aduh, Mio. Nih, Mio Pak Suweko bisa nih. Yang dong tuh. Jangdut lungnya nih. Ero bilang ayo awas awas. Gitu. Apa, apa, apa isinya dong? Nah, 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 nah. Jegre. Iya. Bodong dong, leng, leng, ini. Eh, ngaku pedagang. Iya, iya, iya. Wéh, ulung kabéhan. Sengkewa, obatik, Wirajaya, ngalih, kanalika, Nyai. Héi. Éh, gini, Bang. Yén mula daya corak, alus, siji karo bala. Wah, pelit banget. Ya. Jadi, ya. Aduh. Oh, iya. Iya. Oke, kau jadi. Oke, kita tanding lawan aku, Nyai. Aneh, kita turun, Nyai. Oke, kita kira apa? Jadi, ya. Lokasiné di tengah Kalusa. Sing ulah saja. Mula sajan wikan-wikan wacokin para patih di. Bisa gedé anak itu. Boleh nyai. Oleh nadé-nadé di kejang. Bangsa yago, bangsa kejang. Ya lakar ajak ini mebok-bok, kebok jagat ini. Boleh, kenapa? Tuan segera. Kénkén jejak, cak-cak jejak, kelajak ngomong, kelat-kelet, hai. Penyeroan saja, nek sing dadi. Lihat di kuda, Nyai. Aduh, aduh. Yan jadi kanang bicara. Pacak-pacak kanang sisya bersama. Adén-adén ini kau kamu di warung. Hei. Gini. Ayo melihat ini, merangké, merangké, merangké. Bye, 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 bye. sisian mémé pejah. Liak kéné nyai. Liak coré-moré. Né dadi lan tutup pejalan méméné. Lakar tangkil ka Kahyangan Dalem. Ring sajeroning segara Gandamayu. Lakar nunas panugrahan ring Ida Hyang Betari. Lakar tiang apa? Yan mangkana pepadang, sigra-sigra tebuk lawan sira Ki Bocah. Mari. Wiréh suba neked ring sajeroning sétra Gandamayu. Nyai sisian mémé maka dadua. Kema nyai tangkil, menaken Ida Hyang Betari. Inggih, Nyai. Kema, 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 nyai tangkil ka kayang. Oleh nanti nyai. Ya, kema, kaé, kaé, kéné. Ya, mama, ini takut. Ini, ini. Apa ini? Boleh itu kalau ini, ini, terus, terus. Oh, betul, apa itu ya, eh? Itu ngomong, inyak lebihan ngomong, kencing, sisian. Wali warung, pepadang, pepadang, ngarcani, padani, yang padani. Oh, oh. Sradantu Déwata. Jatmu Mas Jawa Déwaya. Oh, oh. Maka, wah, muni tuh. Wah, kulit. Wah, kulit. Yo, tek cina anak ingat itu. Marjana, astawa, bangun, luar yoga di depan depan. Sikil, sumutu, apa, Para yoga pitesih. Sira anake ngandika. Wakulun Paduka Betari Gungsang Wageni. Yaya ning sira bisa geningar jana ngastawa Paduka Betari rikalaning nglaraken ikanan. Kiwala kesamuaken. Mapan ana wiparayu pamintan pangastawan sira ing sira. Moga sira Paduka Betari. Yo, mawinugraha. Nang kawisesan mautama. Titi nisida sira bisa geni ngregaken, ngasoraken ikanan Kediri Raja mangkana. Ida Wikraya ngaminta nugraha lawan sira Hyang Betara. Mabener, mabener, Paduka Betara. Wonten ing samangkana luwih kantojan. Apan kita pinaka sisya sayang jati. Kaya manah sampun. Apan sira Hyang Betari mangke supaya gawe nugraha lawan. Mangke rengakena segar sira Hyang Betari. Yan sampun riuh. Sira Hyang Betari. Gaweha nugraha lawan ngati. Apa menawa kita ngaturaken lawan? Wadia! Wakulun Paduka Betari. Yan sida kisun kawinugraha, maka kawisesan mauna. Sadnya, sira misa geni pipraya, angaturaken ikanang padaksina. Maka sawanikanang rare, sinaturan rijeng Paduka Betari. Makan. Wonten ing samangka. Wajita ipatira Hyang Betari kaya. Wala, ayo kita lepas kanan kembali. Kita kena. Oh, mungkin. Wala kena, kanan jalan. Wah, yan mangkana, ayo sangsaya. Wah, panugrahaken. Ulun beparaya kajiri mangkon sira Hyang Betari. Yatna, yatna, yatna. Apan sira Hyang Betari dikaya gawe. Waduh. Luwih nian dinasa metu geni maring seratuning awak sira ning Wisnu geni. Paramanikanang suksma saturan sira. Wah, iyanto ning mangkana. Badan sigra, malungguh, malungguh, malungguh dadi kanang kayangan paduka. Nana, ngiring ngapana sira paduka tadi. Ya, terlungguh, malungguh. Nande, lihat jenik, baik, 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 baik. Tulung, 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 sira ki putu, tulung, sira ki putu. Meranti. Nanak watek kanang sisir. Apan sampun paweh panugrahan prasama punyanika. Mangke gelar kanang pangarehan. Rek akadep. Rek kanang kedi raja adi paguyang ning warang. Maka pasilem ni kanang lebu mangkane. Papan jadi suba boleh panugrahan. Lakar icen aja. Iken aja kala nguwung jadi jagat Kediri menjejeng nyai. Orang suka penuh punang. Wis dia geni mau sisi. Nen ngenah uli anu né uling di muané. Nen ngenah anu né. Terlalu menjiwai. Oh, terlalu menjiwai. Kelihatan nggak menjiwai. Menang. Dia bakal lemah kan? Nanti itu lemah kan? Ini rumah ya, oh ini. Rumah ya, oh. Gitu. Janang kepriye makembangan. Ya, saya tampak, saya nyampat. Kadang ada nawak kisah. Inggih, sip semua. Ampura niki, titiang nembe ngayah ngigel. Inggih. Matur suksma niki antuk galah. Kanggeang kawentenan titiang, nembe titiang ngayah puniki. Inggih, wenten kanggeang kakirangan titiange ring semeton sami. Kemawon puniki sampun ngiriang. Biasa titiang belog. Nggih, prasida titiang atur ngayah. Wih, wih, adi yang atur. Yen nyingutin pesu nih. Hah? Yen nyingutin pesu, Bob. Lo, wih, oto tuh, cek. Kena pesu nya nggak tegak, kena pakai bangke nih, ya. Ya. Tuh, bapuk kan kalau beli, cek. Ngerjat. Mirado jenenge wé. Jenenge wé. Ile né. PH ile se jati ya. Ile se saumane. Unggulan ibu tagih. Tagih kebaya sing nyobaan. Pas gede kono. Nih, enggak, lanjut nih, enggak gitu ya. Sun, sun, enggak. Enggak sing cara cewek wingi anu. Hah? Sing cara cewek wingi sapo. Oh. Dia tuh maro-maro. Neo, neo kewah nasi. Sagat ni api. Tulalit, tulalit. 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 Suksma ya, semeton sareng sami niki kita tekuning rapi. Ten idang anu, kedek sareng sami. Jaba blatuk sajan niki. Oke. Lanjutkan, lanjutkan. Lanjut. Betul lah kena ini. Betul lah. Tuh, kita bang, tuh. Bepuk cang kalau beli cang ngerjat cara tukang penek karang semangah. Cang ngerjat cara karang semut api, pendok ngangka apa igal nanti sekengkeng. Wah, orang awak tumen. Boy, tumen, api lo, tuh semangat deh ngayah. Ngajak kan seni lan budaya tetep ajak api raga belog, jak tetep raga semangat untuk ngayah. Kami ajak sareng sami. Nggih. semua. Aduh, beli sakit pasal. Gini, gini. Udah, aduh. Gini. Gini, jangan aja nih. Aduh. Pesu sakit tuh, beli. Aduh, beli ini ngerot lagi, Pak. Ya, nih. Tuh, aduh, udah, sentuh lah, tuh, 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 tuh. Terus sentuh, beli itu, tuh, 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 cakep, Pak, bahaya, tuh. Segan-segan nih gelap nih. Bé, Ratu. Ayo beli buka. Nang ya. Buka, ya, ya. Nah, buka. Teh, makelo di macam tuh, beli. Belum ini. Wah, bomit, beli. Itu bomit, kok. Ah, tentu, Bang. Oh, rapi nih, kawan, nonton tuh, tuh, rapi. Oh. Cera bini. Berau, berau, berau. Sira kebone tu. Kénkén, kénkén, nih. Lo. Nawang-nawang titiang jero bendésa. Puniki kawéntenan somah titiangé. Bangun, bangun. Bangun, bangun. Bangun, bangun. Mon, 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 kénkén somah jeroné nih. Puniki ipun sakit kecatasan ipuné. Sampun patiban tengah niki beling nih. Ten lekad-lekad. Sing boh lengan. Ten uning titiang. Saru cara jani. Nen, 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 aduh, nang bapa nyingat. Sing beling, sing nen. Boh, nen, nen. Kénten, Jero. Oh. Sakit basang ini. Sakit. Nah, nah. Boleh. Yén suba sakit, jani basang ini. Karo ben, nama sakit. Ada kingkin. Para balian, balian undang jani ajak rumah tamu. Jero balian, jero balian. Puniki titiang madué krama, kormaning sakit waduk ipun. Raris, raris tedun jero balian tedun. Wow, kalau dening jero balian sakti. Ada tembang lauk-lauk paling jagoan puri. Jero kabalian. Jero balian, titiang nunasan sampun nih, jero balian, jero balian. Titiang jero balian. Titiang nedun jero balian puniki mangkin. Édang raris. Maca cingak puniki titiang madué krama. Kormaning sakit rasanipun. Yén wantah dados duaning jero balian sampun siki titiang ketaman. Ngatur pangalaman kraman titiang mriki ring jagat Kediri Raja. Tunas sang titiang jero balian, tulungan jebos, tulungan jebos jero balian. Kematian. Yén sampun nika sakadi pangasan jero bendésa, titiang wau dados balian polih perurang amuat tengah, durung jangkep rasan. Dadi ampun sapunika. Sané kisih Sang Hyang Ida Betara, Sang Hyang Kawi, ledang-ledang kambing, para panjak titiang. Tengah batis le. Titiang balian suhunan antara. Lajur tiwas manuwati. Mangkin sampun incep pangadnyanan jero balian, payu sabda kalawan Ida. Unggilang pisan, mangda majanten kasidian jero balian mangkin. Ah, jadi bapa kang ujar jadi. Niki balian sakti, yukti balian sakti. Wau tedun manten balian niki sampun menang. Sampun menang. Nika cihna balian mangkin. Incep, incep pangadnyanan jero baliané. Jadi bapa mana balian batu. Nggih, nggih, raris, raris. Sakan saniki. Aduh, aduh, aduh. Bangun, bangun, yo. Bangun, yo, bangun. Aduh, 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 aduh. Kenapa belih mantan bapa makan jarman? Tekan kenawalan baru. Wah, bapa kula Ratu Betara Bayu. Wénten tamu Batara Betara mangkin niki nunas sabar ring Batara Betara. Ledang Batara Betara mangkin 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 niki nunas. Napi niki jero balian? Aduh. Mangkin puniki, duan puniki sampun lemas. Ampun api antuk jero balian niki ngrambin ipun dados padem. Wah, yén amonto ban bapa bong rastiti pati amen disebut-sebut sing nyidang turahing bapa. Suwirah tur lumayan ya udah suba mangkal mati dina jani. Niki jero balian, tan majin ilmu kabalianan. Niki sampun dados nih, ngawak-ngawak jero balian, ngambenang masyarakat titiang. Yén titiang mangkin ngrasayang mlajah dumun dados balian, rajin punggung tiwas, nika sané utaman pamargin balian. Pang ten jak uju-uju jero balian dados mangkin sampun padem, Raden. Tapi mangkin tanggung jawab jero balian niki. Kéngkén, kéngkén, jero désa, kéngkén. Wah, iya, ketebak jero désa. Jani buktiang tepok nénénan jero balian sakti. Yén wantah bukti jero balian sakti. Yén ané ada bukti, ané sakti, yo mati, yo mati. Jani bapa bakal ngrastiti. Nah, nika sampun buktiang, buktiang mangkin. Sira sané nyakitang ipun, mangda majanten, mangda majanten ngriki. Ada sing kira balian, ada sing. Oke, nggak boleh nih. Kenapa? bukti jati. Nénénang celuluk panak, nénénang jero bendésa, nénénang marah sedang pangai. Niki boleh penelitian mau melajah. Wah. Mau melajah niki celuluk niki. Hormaning rahina sidi. Wéh, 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 jero. Jero madué panak. Nih, nih ngranang gumi becak di Kediri Raja. Jero madué apa kari anget iki apa nih? Kari gunung nih. Gila panak. Oh, tapi. Orina jok yén ngajak ngriak gitu. Yén ngajak ngriak. Malih ané madan dina utama. Sasih, sasih. Bang Tawang. Nah, nah, mundur malu, mundur malu. Ané suba séda masih ada. Ané suba ngrauh. Gila, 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 balik anak. Gila, gila, balik anak. Wah, balik anak. Wah, ya, ya. Oke, gong lagi uli désa. Lagi. Hah? Oh, udah pemanasan. Anak kan nutup pakai bangkai. Kan cenik cenik ngamel lo. Sini ngamel kene sekarang. Ya. Duang barung wonge. Duang barung ngesan ki. Paling tangguran tuh. Tes, tes. Sura lagaring ayu. Sing dingin, nah. Sing dingin, nah. Ucapan Dewi Ratu Tari Asanani sing wikan. Yén ajeng nira layar Sang Putra Nalaki Niwa. Ada litu ajeng awat wir kedar patinan telu. Lalu laran ira sambet putra nira pejah. Laki bira sumengkem ring putra laraki nusa. Yén amal iraga nanti ikang layon lagi jinunggah. Lan utus sira mapada kawajara bibi aji. Ana kelihang ikang sing yan tunggal kita pejah. Ana titi katiga, ayo ana paripura lara. Manomaya Astiti nganjur makrama. Yan lénan wastra petak mamusiman dayang batu. Sampun puput paralina tanah ring masing kejang. Ikang layon ginong songan. Inggih. Kapertama, atur sembah pangubaktin titiang ring Ida Betara Betari sami, sang mateja malingga malinggih riki ring kahyangan, pamekasne riki ring Kahyangan Gunung Gempar ring jagat Yeh Tengah, sane dahat subaktinin titiang. Kaping kalih, ring angga paduluan sami, dane jero mangku taler para panglingsir sami, sane dahat suciang lan kusumayang titiang. Kenten taler ring para surya gustin titiang, satmaka sane wenten iriki, satmaka panglingsir pangrajeg ring jagat Yeh Tengah, taler sane dahat kusumayang titiang, Iratu Ida Dane sareng sinami, sang rauh nonton ring sesolahan pacalonarangan puniki. Agung alit, cenik kelih, pamekas sareng sinami sane dahat kusumayang taler tresna sihin titiang. Sadurung titiang lantur, duaning titiang boya ja, napi wastane, boya ja orang terkenal. Durgayang titiang nyinayang anggan titiang memperkenalkan diri titiang ring Iratu Ida Dane sareng sinami. Titiang mawasta Nang Ayan Bukian. Mungguing swadesan titiang ring jagat Bukian, irika pateh Kecamatan Payangan kadi iki ring jagat Yeh Tengah. Nanging sadurung titiang ngungguang atur, ngaturan atur piuning ring Ratu Ida Dane sareng sami, ngiring ja sareng sami ngaturan puja pangastuti ring Ida sesuunan sami, dumugi ja napi sane atur uningan titiang malih bos-bosan, napi sane aturan titiang malih bos-bosan, wenten pikenohnyane taler sida ngledangin ring Iratu Ida Dane sareng sinami antuk nguncarang puja pangastuti panganjali druwe. Om Swastiastu. Masa Islam tengone? Ngiring wawanin titiang malih, dumugi sangkaning prasetian Ida Betara sami mangguhang sida sidaning don, sida rahayu. Om Swastiastu, Om Awighnamastu. Oh, nyang berarti agama Hindu nih tekone. Kenten. Inggih, Iratu Ida Dane sareng sinami. Purun prasangga kadi titiang wimuda tui tangkil iriki ring yun Ida Betara, satmaka nyinayang angga, satmaka negepin ring sajeroning pamargi pangeleng-eleng druwe, pamekasne pamargi calonarang jangkep puniki. Napi ké mahawanan ring sajeroning pamargi pangatebasan wénten kamargiang calonarang, yén esensi calonarang titiang nénten malih ngatur uningan, duaning sampun akéh para praktisi, para akademisi sané nyinahang indik punika. Mangkin titiang negesang punapi ring sajeroning pamargi pangatebasan wénten pangilén-ilén calonarang. Apa yang diinginkan, apa yang bisa dicapai dengan mengadakan calonarang. Ring sajeroning pamargi Ida Batara nemonin ring sajeroning wuku Dunggulan, ring sajeroning pamargi uncal balung, ngawit ring napi wastané ring wuku Dunggulan jantos wuku Paang. Ida satmaka matangi maprayoga. Masusuruban Ida mamurti manadi Sang Hyang Buta Tiga Sakti. Napi ké sané kabaosang Sang Hyang Buta Tiga Sakti punika? Buta kinaraning energi, pangaluh anak muda-muda sami niki. Tiga kinaran tiga, sakti kinaran kekuatan. Tiga energi kekuatan yang sangat utama. Nika satmaka pamurtin Ida ring sajeroning pamargi wuku Dunggulan. Ida madué api, Ida madué air, Ida madué angin. Nika sané kamurtiang antuk Ida Batara. Sehingga apa yang bisa kita harapkan dari itu? Apin Ida mangda sida kanggéang seng. Air yéh Ida mangda sida kanggén ngamertaning utawi taler nganyutang leteh. Angin Ida anggon ngampehang ring sajeroning pamargi leteh lan letuh. Nika sujatiné yén patut ring sajeroning pamargi. Duaning Ida Sang Maraga Batara Batari, Déwa Déwi yén makantun malinggih ring kahyangan durung, napi wastané tedun napak siti, durung majangkep sané mawasta Siwa Maya Sira Tatwa, manut kadi lingin lontar Waraspati Tatwa, kondén madan manadi Sang Hyang Siwa Maya Sira Tatwa. Napi ké Siwa Maya Sira Tatwa punika? Nika pamargan Ida Sang Hyang Siwa manados Sang Hyang Rwa Bhinéda, purusa katekaning pradana. Katekaning wani, positif katekaning negatif. Yén bada positif negatif, mara dadi anggon ngaé energi, énten? Yén sing ada positif negatif, jak pang gedé ja setrumé. Pang gedé ba setrum listrik niki, ilangan kutub negatifné, sing ngidang ngaé galang, sing ngidang ngaé panes, sing ngidang ngaé apa adané gerah. Yén pang sida ngaé ané madan pamurti, harus ada ané madan Siwa Maya Sira Tatwa punika, Rwa Bhinéda punika, akasa, pertiwi, purusa, pradana, positif dan negatif. Ika maka jatinnyané ring sajeroning pamargi puniki, raris titiang atur uningan, Ida satmaka maraga pangawakan Sang Hyang Buta Tiga Sakti. Kantos ring mangkin ring wuku Krulut puniki, kari da majeneng, napi wastané, mapajenengan mamurti manadi Sang Hyang Buta Tiga Sakti, kari da madué kekuatan positif dan negatif. Jani ba saatné iraga ngidih nunas ring Ida Batara, mangda kekuatan purusa pradana punika, positif negatif itu bisa kita gunakan. Nika jatiné. Ampura niki titiang boya ja akademisi nénten, titiang praktisi juga nénten. Nanging titiang wantah pangagung ajaran leluhur iraga ring Bali. Nika anggéang mangkin tedun Ida Batara nakep akasa katekaning pertiwi, menyatukan unsur kutub positif dan negatif, membikin energi, membuat energi. Sing kéto ajak konyang apa sing lah listrik né. Yén positif negatif, ya, paluang jak balon dadi cahaya. Yén jak setrika dadi panas, yén jak kipas anginé dadi gerah. Pangaluh nika. Nika, sujatiné pamargi pangatebasan puniki, kailéané antuk pangéléng-éléng kadi puniki, nika dahat mahutama. Ming mangkin, raris wénten pamargi calonarang, pacalonarangan. Kategepin antuk wewatang-watangan. Pang kéngkén koné akan misi wewatang-watangan. Pang nyak serem. Pang nyak ngedéngan kebisan, ngedéngan kesaktian. Péh lemo cenik kita uling di bukian jeg ngedéng kesaktian, mai ke yéh tengah. Manten kénten, titiang nénten purun. Nanging titiang ngedut kadi pamargin Sang Hyang Tatwa, titiang ngedut kadi pamargin Sang Hyang Sastra. Duaning iraga ring Bali, kadasarin antuk tiga kerangka pokok dasar iraga maagama. Tatwa, susila, upacara. Upacara niki acara kadi mangkin niki, susila nika tingkah laku, tatwa nika aturan. Aturan punika bisa berupa sastra, bisa berupa dresta. Bisa, apa nama masih asalnya, purwa dresta, bisa loka dresta, bisa desa dresta, bisa sastra dresta. Nika tatwa nika, nika aturan keguat. Nika sané atur uningan titiang mangkin. Wénten kadi mangkin Ida tedun napak pertiwi kategepin antuk watang-watangan kadi puniki, niki wénten katatuannyané. Yén ada alit-alité apa dané pemuda-pemudi sané demen membalih film Mahadewa pidan. Taén bo ningalin to. Ritatkala Ida Betari Uma, Ida Betari Parwati tedun manada Sang Hyang Mahakali, Sang Hyang Panca Durga Murti. Rauh ikanang Tribuana, moga wajah koné tiga unsur dunia. Jangankan da ja perwataking dewata. Ida Betara Siwa tan wani, tan bani, tan sida ngatepin Ida. Raris tedun Ida Betara Siwa, mabahan raga kanyakin antuk Ida Betari Durga, Ida Betari Mahakali. Nika sadar Ida Betari Mahakali, Ida Betari Durga Murti, mawali pamantuk manadi Uma Parwati. Niki satmaka payogan Sang Hyang Siwa Nirmala. Yén mula seken ikhlas naé sané ngebahang raga gumanti murtiang Siwa Nirmala ring angga sariranipun. Kénten. Niki kautamaannyané duaning i manusa ka napi wastané kahormat antuk Sang Hyang Triguna, ada né madan satwam rajas tamas. Satwam itu bersifat kebijaksanaan murni atau kesadaran murni. Rajas bersifat energi, kekuatan yang di mana nika meliputi ego, ahamkara, dan lain sebagainya. Tamas meliputi keinginan. Mangkin rajas sareng tamas sané op niki diopkan, satwamnya kari ngadeg. Yén ragané takon mati nak ini, kan? Niki kari dalam keadaan kesadaran sempurna. Kewala mungkin kadén paican Ida titiang ten uning, mungkin ané rasang sareng Jung Dé titiang taler ten uning. Nanging yén mangkin durus sané manawita tan percaya dados kewala jangan mencelakai secara fisik, dados balinin, dadi dundunin. Yén ngidang nyak bangun saget menunduné, sajan duweg, sajan duweg. Kénten, dundunin coba. Dados dites niki. Bisa dites, dundunin coba. Yén bangun, Bang, duweg saja. Kénten. Nanging ring sajeroning pamargi watang-watangan mati raga puniki, satmaka nyukserahang Sang Hyang Sarira manunggal ring Sang Hyang Siwa Nirmala. Yan sadripu ané ada di ukutné diformat menjadi sadguna. Napi wastané, segala macam penyakit yang disebabkan oleh energi nika akan diformat untuk menjadi baik. Kénten, kénten yang diharapkan daripada esensi watang-watangan puniki. Yan titiang lagut nak titiang nak ngetut niki pamargin Ida Betara. Yan sing mula ada kéné di jagat Yeh Tengah, sing ada apa dané waris akrab rurug. Berarti tuan-tuan lingsir-lingsir Yeh Tengah pidan sing pocong lah, apa dané madué cokorda, madué nak agung, madué apa dané banyak. Berarti memang benar-benar jagat Yeh Tengah ini adalah jagat yang lengkap, jagat sané sampun tegep. Nika né patut kawerdiang, jangan perbedaan dijadi alasan untuk terpecah belah. Élingang. Iraga ring Bali, wénten sané patut ajegang iraga luirnyané para puri purohita, para puri purana pura lan purohita. 5P yang harus kita tetap jaga. Napi né sané mawasta para, para punika panjak sami, masyarakat sami. Masyarakat itu harus bisa bersatu padu. Ané kekalih wénten puri. Puri itu adalah sebuah pelindung bagi masyarakat dan bagian dari masyarakat. Makané titiang ngidih mangkin ring para angga puri riki, mangda sida neduhin ngayomin ring masyarakat. Masyarakat, nah, apa dané bakti puri sih. Itu seharusnya. Setelah ada puri lan para lan puri, wénten lantas pura. Puri jak para, puri jak panjak tu wajib ngemong ané madan pura. Pura satmaka linggih Ida Betara Betari, Ida linggih Ida Sang Hyang Widi. Setelah nika wénten ané mawasta purana. Purana nika adalah sebuah dresta atau sesuatu cerita yang kita dapatkan turun-temurun sané sing dadi raga engsapang. Wénten lantas malih purohita. Purohita itu adalah para pemimpin yadnya, orang yang disucikan. Satukanlah 5P nika. Sehingga nantinya jagat Yeh Tengah bisa kembali menjadi jagat Yeh Tengah sané sampun kacumawisan antuk panglingsir Ratu Ida Dané sareng sami. Kénten, toplok tangan eh. Pasti kéné bekenahné jak konyang. Oh, cang mai kang orta tu ngedeng kebisan gitu. Dan niki mangda wénten satmaka anggiang titiang napi wastané bantang mangda sida kanggiang geguat ring semeton sami bénjang pungkuran. Titiang mriki boya ja sangkaning demen-demen ati tan. Duaning pangarsan Ratu Ida Dané sami wénten sakadi panglingsir sané rauh ring titiang, ngolemin titiang. Taler wénten panitia sané ngolemin titiang. Boya ja titiang jeg apa dané ngedengan iba mai nyeneng nénten. Nanging nagingin indik pangarsan para panglingsir sami mangda wénten titiang pangundangan kan nénten. Nggih. Ratu Ida Dané sareng sinami. Oh, jani ngundang tané nih. Sajan dadi. Kénten. Ratu Ida Dané sareng sinami sang sapasira ja sané nglarang darma, sané nglarang napi wastané katatuaning kadiatmikan. Sané nénten ninutin Sang Hyang Darma. Nyén ja ané ngelah kabisan, ngelah kawisésan, kéwala piwaling Sang Hyang Darma. Nu demen mlegenang anak, nu demen mapesunang anak, nu demen ngaé rancu huru-hara di keluarga nyama braya. Yén ada ané ngelah kabisan kénten, napi ja gelaré? Tiang sing ngundang liak kan? Napi ja gelaré? Sang Dwi Jati ja koné. Jero ja koné. Balian ja koné. Sang nglarang pangliakan ja koné. Kéwala sané piwaling Sang Hyang Darma. Durus. Mangkin watang-watangan sampun makebat. Niki titiang nak bagus uling di apa dané bukian wénten ngadeg riki orang bagus. Misadia nyanggra sapangrauh Ida Dané sané nglarang sané kadi punika. Ada nak nu demen nyakitin timpal, bisa dadi api, bisa dadi apa ja. Bisa ngaku ngalang betara, bisa ngaku ané madan munahang pasuécan betara. Jak liak kelas ji kuda ja. Do ada praktisin gén alih ke guru. Alih kad ka siwaé, alih kad ka ruangé. Titiang sadia nyanggra iriki. Yén jani saja bisa turunan ujané bin pok. Yén saja ngribis ban jani aéng. Uling tunian kalin di bukian benyek benen dini. Di bukian titiang nedunan wau. Wénten ja kitis-kitis nak pamargin mang nika ten purun nyangga. Yén bas keras bana nika yén pagaén manusa, dados mangkin yén bisa ada nak aé ngendangang ujan, ujan apa jani sep. Kéwala ané ulian kapisan. Yén sangkané pasisian Ida Betara titiang nénten purun. Dados mangkin dados pintoné. Niki Gung Gedé sira wastané? Nah, Gung Gedé Surya iki saking jagat di tengah. Tumbén kalau dan mulih ka pondok titiang, sing tawang titiang. Kéwala titiang nak bengelah masih kénten napi wastané. Andil niki ring jagat di tengah. Panak titiang wénten taler, napi adané ada dados ring jero. Nika artiné jegég jegég sepatuh cara nanik nih kénten. Kénten. Niki wénten sakadi panjak Ida Betara Gung Gedé Surya makebat niki mangkin. Durus. Sawenginé mangkin sakari Ida Betara ngadeg durus pintonin. Yén bisa madingan sastrané saget jani dueg ngaku mudang madingan tatwa, mudang madingan sastra, durus balikan mangkin. Yén saget sing matangi ban titiang malih jebos ring sétra, saja sakti, saja bisa. Yén ada kelas liak nu demen apa dané masiat peteng-peteng ngalih apa dané tumbal né gitu. Durus. Titiang nang ayan bukian umah titiang ring Rurung Legu ring Banjar Bukian. Dados titiang, dauhin titiang. Dauhin titiang. Bin pidan ja keneh titiang nénten mawates kéwala sané ngamargiang tan ninutin Sang Hyang Darma. Jak kelas di kuda ja pang liakné. Jak kelas tumpang kuda ja pang liakné. Yén ada sing percaya, mirip kéné apa dané kéné ngaji pangliakan, liu nak jani ngorang liak itu adalah ilmu fiksi yang mau nakut-nakutin. Yén titiang bani macentok. Indik pamargin aji pangliakan, nanging indik esensi ilmu pengetahuannya. Mirip ada sané praktisi atak mengatasnamakan edukasi, durus raos titiang, tetapi bukan tentang pembuktian primer, tapi pembuktian tentang tatwa, pembuktian tentang edukasi. Durus, titiang sada nyanggra bahwa ilmu pangliakan itu adalah ilmu yang sangat utama, ilmu sané luwih-luwihing utama, nanging ada oknum yang menyalahgunakan dan ada orang yang memakai modus sehingga liak nika seolah-olah menjadi kambing hitam. Betul. Yén ilmu pangliakan wénten. Nya ada nak bisa mesuang api itu saja ada. Kéwala sing ja patuh cara apin kompor dadi angon ngenyitin roko sing. Yén dot nepukin, mai mulih tiangé. Kéwala ingetang aba banten. Dadot nak nepukin manusa ngidang mesuang api mai. Oh, dadi mulih titiangé. Oh. Yén sing ngidang nepukin saget, ibobok kawin titiang. Kéwala pang seken pasaja, kala kang pang kadidiang. Yén bimani nyén panas dingin, dot titiang orang makada. Dados. Nanging api tersebut adalah berupa kedipan cahaya karena buana alit sing ngidang ngalahang buana agung. Apin buana alit itu sing patuh cara apin buana agung tios. Kénten. Selanjutnya nih, sing ada nih, sing ada liak nih, sing ada liak jahat nih. Yan kantos malih jebos sida lantas Ida Anak Agung Gedé niki matangi ring setra. Berarti titiang bisa simpulkan, semua praktisi sané wénten di Yéh Tengah puniki adalah orang-orang yang baik. Sing ada liak jahat di Yéh Tengah. Sing dadi bin mani puan mengatasnamakan napi wastané, oh, liak sakti to né nyakitin. Oh, yanu né nyakitin, oh, reramané nyakiti, oh, ipah nyakiti, sing dadi kéto. Oh, keluargané nyen. Jelék to adané. Jalan ngiring bersatu antara awali daripada keluarga, lantur ring masyarakat. Mangda sida masikian jagat druéné saling bahu membahu, saling bantu membantu. Hentikan fitnah. Nggih. Hentikan fitnah nika. Yan di PT wénten mula ané mula seken demen nyakitin anak to berarti sing saja sakti. Berarti liak kelas JKT. Bin mani saget ané merasa tergirik artiné magining, bin mani angsutan yén apa adané kebisané. Yén pét manteng poléng, apa songketan teng poléng di anu nah. Lah ati. Masa nak keni kene apa adané ngelon nai sing mani nengok. Nggih. Yén umpaminé wénten sané kadi punika. Yén ditan wénten berarti di semua orang di Yéh Tengah puniki orang-orang yang baik dan mau melaksanakan ajaran Dharma bakti ring Ida Sesuunan. Bah, Yéh Tengah ké bani, sing pasti sing bani joh-joh. Nah, lénan sesiosan ring Ida Betara sané ngadeg ring Balé Agung nika ring jagat niki, lungsur titiang pamargi Ratu Sesuunan sané ngadegin, Ratu Ning Desti, Ratu Ning Kabirawan ring Kayangan. Ada mirib ané demen nglarang aji ugig saklod-klodné uling di Bangkiang Sidem sabalik niki. Sakangin-kanginé kena gelang gagah. Nah, itu kan beli jak tiang to ladang lagi. Sakajan-kajané kada buka jok lahang. Kéwala nu demen nglarang aji ugig. Kauh-kauhné tekané di bukian Payangan. Di bukian bos cager bos sing anu tiang nak demen di bukian. Nak demen tiang di bukian kan sing enak. Enten. Yén wénten sané nglarang ané mawasta aji ugig, demen nu mlegenang anak, demen nu ané madan ngaku sakti, ngaku ririh, ngaku prawira, durus mangkin pintonin. Yén ten prasida mangkin ring kalangné, niki malih bobosan jagi cancang titiang watang-watang niki ring sétra. Jantos Ida Betara tedun. Durus, pintonin ring sétra. Yén disaget mrasidang yén mintonin, dados pilih dané jero mangku taler sami dados taler. Niki Cak Agung dados taler, pang gedéna béné. Nah, to bisik dados. Niki Serati dué dados taler pinton niki. Kéwala sampunang yén kénten kémad. Yén disaget ngidang mintonin krama Yéh Tengah sané saja subakti, titiang misadia dados panyilur. Titiang misadia dados panyilur, éngkén angkana bani titiang orang kéto. Duaning titiang dahat percaya, dahat subakti ring Ida Betara Betari. Yén ané seken subakti ring Ida Betara Betari, sing kal ngidang bana minton. Itu secara garis besarnya. Ngénten. Inggih, Ratu Ida dané sareng sami, menawi asapunika sida aturan titiang, ngiring. Mangkin sareng sami pada teptiang sarira sami élingan. Iraga riki ring Bali madué pura, madué kahyangan, madué keyakinan. Ngiring jaga nitaksu Bali druéné, mangdané sida ajeg tetep ajeg manut agama dresta sané sampun manunggal. Kénten, cukup sekian dari titiang. Nah, jukut kangkung masambel sera, kirang langkung titiang nunas gung rena pangampura. Dados, dados, malih bos. Nu ya saget ada liakné jahat to di semua ini, antosang di semua. Nggih. Macancang di semua ini. Oh. Nak liu nak demen ngalih gaé ulian pengliak dadi. Kéwala do nyén pisik mainé, yén pisik ada polisi. Yén mula jak ada nak bisa nglébang bebai, jak lébang sep bebai ya, ngon jak bal lah. Pang taén mabal bebai, Pak. Ah, sing bado. Ah, kénten nggih. Titiang nangayan mukian wantah sapunika sida matur ring Ratu Ida Dané sareng sami. Ring sajeroning pamargin atur titiang sinah katah sané kirang, sané nénten manut ring sajeroning pikayun. Titiang lungsur gung pangampura dumugi ja sangkaning asih Ida Betara, sung Ida Betara taler subaktin parakrama panjak sami. Acara puniki sida mangguhang sané mawasta sida karya. Apa yang diinginkan, apa yang diharapkan daripada upacara puniki sida ngamangguhang sané mawasta sida karya. Cukup sekian dan terima kasih. Untatin titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Tes. Alon-alon. Les, les. Angkat. Kata-kata hari ini kan. Ale, ale. Metekap biasa nih. Aku lewat ya. Ternyata seken Dieh Tengah ngigel. Dieh Tengah ngigel. Kadén nak di Payangan solah. Ternyata Kuala Lumpur. Tapi astungkara suéca ledang Ida Betara to. Ané mabalih émon nggih. Nyak sami-sami nggih. Duh. Nyak belus jadi. Tumpak klulut jani. Pang nyak sarwa asih makejang pada akur antara tanah dan air bersatu padu menjadi tanah air itulah lumpur. Nah, jani. Kamu ngapain di sana? Kamu ikut paduan suara? Oh, masih pakai skincare-nya? Ini bagus kok mani lumpur. Oh, uli duni uwuhnya pragina adéng-adéngnya ngap belig sajan. Wah, ané perlu adéng-adéng to sing ulian belig bijep sesuwun benehang abih. Busan bangké kan, wah, selamet. Puan tiang nyalonarang jumah uyak ujan, bangkéné kan kijak-kijak. Biasané nak bangké luung kéné, tumbén kena yéh ujan. Kéné tiang tukang undang, benang-benang tekepin muan bangkéné pang sing ngenah, ngenah kijap-kijap. Kéngkénang bas ujan, sing kena ban memasan gumi jani. Cuaca bisa diperkirakan terang, ternyata hujan. Cuaca diperkirakan hujan, ternyata terang. Makanya sing kena ban, tidak ada kekuatan yang lebih hebat daripada Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Atas berkat beliaulah hari ini kita bisa bercalonarang iriki ring Yéh Tengah, dumadak dumadik labda karya sidaning don. Ini nih, kalau loncat bukan Bang Dong nih, kalau loncat. Jangan bunuh diri ya, sabar ya. Tuh, bisa nggak ya? Cerita tukad bangkung goyang-goyang gitu. Nih, Ratu pedalem tiang penontonné. Ya tiang dia pedalem tiang akan pipis main. Jadi ini berpikir tiang dong. Makanya nak iraga tuni berpikir, kéngkén carané gumi ini ujan, uli jumah ujan. Tabanan Semarang ujan. Denpasar sore ujan. Payangan Tegallalang jeg ujan. Ada nak sing ngidang calonarang busan dini langsung galuh ngaé és gula. Kesah kancutné barak ke tengah kéné. Nah, kéngkén Bu, mén Bu, ten kancut tiangé. Nah, sing kena ban to, makanya yang penting mangké titiang aturang ayah mriki, élingang ida dané sareng sami, ngiring sareng-sareng bijebos tedun Ida Betara napak pertiwi, jangan hanya memperlihatkan kamera kita untuk merekam segala sesuatu, tapi rekamlah pikiran kita bagaimana nunas restu ring Ida Betara gumanti jagat iraga sareng sami. Yén suba kéné tumpek klulut nyak uyak ujan nyang idang masolah, idup konyang. Pertiwi kelawan akasa, antara tanah dengan langit bisa ketemu karena yéh. Yéh ini utama. Yéh itu apa nak luh, maka disebut dengan Dewi Saraswati. Kamulah wanita-wanita yang cantik seperti Saraswati. Lebihan tutur daripada lebihan lumpur. You know, this is becek. No becek. Is a magrembeng. Yeah, like in the rice field, we take up with the sampinas dairy. Apa orang ci? That is English. You know, Yeh Tengah is one of tourist object in Payangan. Oh, apa? Cek lancar bungut ci ngomong. Yeah, you have to speak in English. Speak English, ternyata duweg ci bahasa Inggris ya. Ya. Jeg mesebeng ci paling bisa bahasa Inggris kok. Di Bali né Ida Betara sing ngerti bahasa Inggris. Ida Betara sing ngerti bahasa Inggris? Mau. Ajahin Ida Betara. Mencang buat aen gitu. Inggih. Mana tidak ke India tuh. Bahasa Indonesia sing bisa koné Betara itu bahasa Inggris. Oh my God. Ija nak memantra gitu. Oh Tuhan, kan oh my God, oh Tuhanku. Makanya dadiang lagu. Inggih. Oh Tuhan, ku cinta dia, ku sayang dia, rindu dia. Yo, nak mantra asliné itu. Oh, mantra tuh. Mantra tuh, makanya yén belajar bahasa Bali, bahasa Bali pang kuat bahasa Bali, jani tumpek klulut. Tumpek klulut, eh? Odalan sira Sang Hyang Aji Gurita, odalan Déwan Tabuh, karena tabuh merupakan sebuah benda yang bisa menimbulkan resonansi manut prasasti bebetin 818 ini yang diupacarai sebagai proses kita mewujudkan intonasi nada yang ada di tanah Bali yang akan membias menjadi sebuah frekuensi membingkai kehidupan masyarakat Bali. Itu artinya gamelan. Yé, gamelan, gamel, gamel, gisi, gisi, cekak. Makanya gamelan lah pegangan hidup orang Bali. Asal bo nak Bali sing nyak melajahin gamelan, kéweh, cereci bahasa Inggris. Eh, sengak dia, eh. Kenapa cang ngomong bahasa Inggris? Kenapa? Kita perlu belajar bahasa Inggris karena dengan bahasa Inggris kita bisa memperkenalkan budaya kita ke dunia internasional. Itu kenalan nak gamelané apa ke orang, Ci? This is the people who playing gamelan called gamelan. Apa? Gamelan. Apa tuh? Like the playing drum, drummer. Oh, misi er er. Ya. Oh. Gamelan, gamelan. The playing riong. Rionger. The playing jublak. Jublager. Uluk-uluk ci sané. No, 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 no. The playing kendang. Kendanger. The playing kecek. Kecek. The playing gamelan ngaba bangké. Belegenjer. Oh, belegenjer. Halo-halo aja. But not use er, not use er. Oh, sing punya er. Makanya er. Ada ané lén. Is. Modelné. Playing guitar, guitarist. Playing bass. Bassist. Bisa aja, no. Playing vokal. Vocalist. Oh, playing sosial. Socialist. Playing sipil. Sipilist. Penyakit tuh. You know, liu tamu teka uling luar negeri. Oh, tamu Bali uling luar negeri liu. Terus. Aqua. Aqua, aqua. Padahal beliau ada iya, bikin bang Aqua. Nih, ini sedot. Sing ada gitu. You know, the people come from Come from the Australian. Australian. Orang Australia we call Australian. From the Brazil. Brazilian. From the Italy. Italian. From the Bali. Balian. Apa? Balinese. Jangan nyambung dengan is, is also. Oh, ada is. Iya, iya, iya. Bali, Balinese. Balinese. Cina. Chinese. Oh, saja no. 1-0 to China. Romble, romble. Oh, Cina, Chinese. Chinese. Oh, Japan. Japanese. Oh, uli beng. Bengis. Bahasa Inggris, jaket tebal. Jaket tipis. Jaket tebal, jaket tipis. Bungut sih ngomong bahasa Inggris, cang awak-awak. Tapi seken cang kéngkén cara belajar bahasa Inggris. If you would like to study English, starting from keluarga. From a family? Yeah. Yeah, correct, correct. Oh, uli keluarga. Keluarga. Modelnya? Like you call your papa? Oh, papa. Father. Oh, misi er. Father. Oh, mama. Mother. Oh, adik. Other. Kakak. Father. Adik cerita posyandu. Keluarga. Calendar. Oh. Ya. Halo. Halo gitu. Easy. Oh, maksudnya? Easy, halo. Oh, easy itu halo. Oh, sing seken-seken. Yén belajar bahasa Inggris, banyak bisa ngomong cerita, kayak cara halo. If you like to speak in English, well, Oh, yén belajar bahasa Inggris. Tomorrow in the morning, Mani semengan. Wake up from the bedroom, make a cup of coffee. Oh, ngaé kopi. Ya. Oh, gitu carané. And then go to the pond. Go to the pond. Pond itu bahasa Bali, no? Go to the kitchen. Uluk-uluk, cicak. Go to the kitchen. Go to the kitchen. Open the door. Oh, yén buka pintu. Open the door. Yén sing nyidang muka. Gedor, gedor. Open the door. Yén jam rumah sing kan buka pintu. Adi sih? Oh, mas misi pintu. Waduh. Take the panci. Cuma panci. Put it on the kompor. Jang duur kompor. And then take the water. Apa tuh? Water, water. Apa tuh? Yeah, water, water. Oh, yeah, water. Yeah, water. This is water istri. Water istri? Yeah, belum. Water istri. No, no. Take the sugar. Apa tuh? Sugar. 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 Apa tuh? Gula. Orang gula sugar. Oh, bahasa Inggris sugar. Yeah. Coffee. Coffee, oh, misi kopi. And then take the kompor. Bahasa Inggris tuh. Take kompor. Take itu bahasa Bali, no. Take the kompor and switch on the kompor. Pluk, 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 pluk. What is pluk, pluk? Api. Ini nyelong nang, ini nyelong nang, ini menyek, menyek, menyek. Ini menyek, menyek. Ini menyek, no menyek. Apa menyek? Menyek, menyek. Apa menyek? Nah, ini menyek. Kok itu Aceh. Bejak ya kan, om, punya. Oh, sing dadi kasih. Sing dadi ngomong, sing dadi kasih. Nyek, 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 nyek. Apa nyek, nyek? Kita kan mie, eh, cek. Oh, iya. Bejak ya kan, om, punya. Adi, prajani, jeroné halus ngomong aja dia. Nyek. Tapi bisa penyakitnya lamben jeroné. Mau punya tobel. Nyoli, nyoli, nyoli. Apa? Apa? Hah? Nyoli. Nyoli cuma nak joli cang. Nyik nyeng, nyik nyeng. Apa nyik nyeng? Ginting, ginting. Nyanya, nyanya. Apa? Nyik nyeng, nyik nyeng. Oh, nyik nyeng. Apa tuh? Nyik nyeng. Apa? Cicing. Sing dadi orang cicing. Sing, anyu, anyu. Apa anyu? Asu. Semenjak Kak Pedro viral, si dadi memisuh, langsung bahasa halus Mang Eo. Nyinying. Niki anak toya mencampur lumpur nika. Nyoklat. Apa? Nyoklat. Apa? Sing, oyo nyoklat. Oyo, itu ada oyo nyoklat. Sing. Eh, yang oyo merah lah, Bang. Oyo. Nek, oyo nyok. Ahnyu, ahnyu. Langsung bahasa halus. Hei, sekan-sekan, lu ngomong kasar, sing aja di PKB-nya. Ah, halus, halus. Oh. Nggih, enten panjenengan. Terus kenten lamben bapake megetep. Nggih. Bahasa kasarnya, ada keto bungut ci megetep. Nggih, bungut nyange megetep. Ada bungut nih. Eh, nyang om, nyang. Apa? Nyang om. Tak tahu kan bot ini. Ya, ya, oh, yang bawa nggak ini kan? Nyeng, nyuk. Anyu, anyu. Anyu, anyu. Nyu, speak zero, you. Apa speak zero? Omong kosong. Itu cuma bahasa Inggris gitu. Speak zero, omong kosong. Kosong, awan. Bisa juga bahasa Inggris? Yes. Coba. Halo. Ini guru bahasa Inggris nih. Hello. How are you? Yes. Oh, yes. Cara kuat kabar ci, yes. Yes, ci bisa bahasa Inggris. Hah? Hello. Hello. How are you? Yes. Ada, ya, nak, dua, hello. Hello. How are you? Fine. Fine. Hello. Hello. How are you? Man. Hah? Kan apa? Saya, nggak tahu ya, malu, oi. Bener, cang baca bahasa Inggris, ya, nak bawa ngelajah, cang. Ngomong, anak, anak. Hello. Hello. How are you? Fine. Fine. Hello. Yeah. How are you? Man. Man, man. Fine. Yes. Nyeng, nyeng, oh. Anyu. Anyu, anyu. Bener-bener, aja. Nah, jangan ngomong, nah, apa aja bisa nyawab, orang ini coba. Halo. Halo. How are you? Yes. Coba di, yes. Ut. Hah? Hah? Not. Yo, orang apa? Yang ini? Mana, nah? Halo. Halo. How are you? Yes. Ut. Oh, muut bungut sih kita. Tahu kan maunya. Ya, ut kan? Mau gitu. Anyu, anyu. Hello. Hello. What is your name? Yes. Tadi yes kan terus? Yes. My name is Omang Asmara Jaya. Yang mana gitu? Ini mana gitu? Ada sih mundur. Serius. Do mundur, do mundur, cang maju ke kalah. Main maju. Ci bisi mundur, cang maju ke kalah tuh. Hah? Nih, itu yang. Hah? Oh, ya. Ini kecician. Ya. Lagu nih. Rakyatnya, sing. Oh, ngomongnya. Nyengok, anyu. Anyu, anyu. Ini madan Komang Asmara Jaya. Hah? Ini mana gitu? Tadi kejing-kejing gitu sih. Nyen madan gitu. Ya, mau, hah? Nyen madan gitu sekan. Serius. Ya. Ci madan Komang Asmara Jaya. Adi dua madan ke bungut teh. Keng kangkem. Komang Asmara Jaya. Hah? Demi si yo. Hah? Komang Asmara Jaya. Ya. Kan bungut ci kejoan yang bedé. Kayak ngarannya kejoan. Komang Asmara Jaya. Oh, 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 oh. Apa? Apa? Pak Iring apa? Iringin. Cek, apa iring? Tampak siring. Tampak siring apa nih? Oh, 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 numpak gundul. Ijo liak gundul itu. Cek. Muat. Tampak siring sada liak gundul. Oh, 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 numpak. Ané kéngkén. Numpak gundul. Oh, ya. Oh, ya. Cek itu. Ya. Siring nah, liak tulak tunggul tuh ada anak kayak. Oh, ya. Oh, jrijinyané ngranjing ka cangkemnyané. Jrijin di tiangé macelep ka bungut tiangé. Ci jani. Duh, ya, ya. Coba pang kéto nah. Celepan jrijin ka bungut deh. Celepan, celepan. Sing bawa. Tadi sing. Oh, bawa bungut. Oh, makejang. Kalau oh, nah. Wes aja sih kayak kok. Nah, jadi calonarang ya begini calonarang. Calonarang. Tapi kayaknya busan pemangku nak mang orang kene bin 6 bulan bin mai. Oh, tapi sing bondres, bondres ini busan ada di bondres. Ci khusus aja cang. Oh, boleh. Jadi apa? Oh, dereng no. Cang Rando. Mana ya? Yen yo Bandung. Hah? Oh, jadi di Bandung mah. Semua kumis, sing nah kuat itu. Sensor ya, sensor ya. Eh, urukang, urukang. Siapa yang urukang? Cang Rando. Oh, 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 oh. Lama banget nyungin. Oh, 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 oh. Ada gambar lah nyungin. Rando, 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 Rando. Ih, cang deh. Sayo, sayo nyungin menyang kepala menyang. Belah sing oh, oh. Oh, oh, oh. Slow, slow, slow. Igis. Tos karena maguna. Eeng. Kok eeng? Ija ada pakai masuk eeng. Engké sing nawang tuh. Boleh serem napa tawang? Tos karena maguna. Keluar. Keluar. Hah? Hah? Walunatu. Walunatu. Walu ngao. Ini balung nangko nih. Sing. Banyak tuh masalah. Aku kan itu batuk, weh. Eh, walu ngao. Sing lu dia balung nangko. Walunatu. Apa ya? Eh, walu ngao. Balung nangko. Ah, nyuruh. Si, si. Oh, tukar. Ci Rando. Hah? Ci di Rando. Cang di Bandung. Bunyi apa, eh? Rando. Kita bunyi keririk. Iya, ada Rando gitu. Mat, nak kena marah, eh? Nak kena coba. Manusia. Tut, tut, tut. Manusia. Manusia. Apa? Apa? Manusia. Manusia. Nah, awak aja nyinggung yang bungut yang, eh. Ingat, raos nak lingsir lah. Engké. Jadi main uak, nak, bro. Engké. Nyemara bungut yang benyah, bungut yang kan obat abit, ya. Sing ada obat ngabit nang orang. Mas aja, gitu. Melang-melang, mbak, gitu. Oh. Nyén, oh, ngelah impal jelék, muka éné, luung-luung impal nyén, oh, jelék, ngelah impal nyén. Ingat, oh, raos nak lingsir, eh. Engké, raos nak lingsir. Ayo, kita nyemanya. Apa? Ada seri, nak seri aja nih, jadi nyat-nyat tuh. Sip. Apa orang sih? Aing, raos nak lingsir, eh. Engké. Tapi kok kan harus walek bungut, eh. Oh. Oh, nyata, yo. Oh. Bungut, bungut, walek, ya. Mana engké? Ingat, oh, raos nak lingsir, eh. Engké, raos nak lingsir. Ayo, kita nyemanya. Apa? Apa tuh? Tahu kan maunya. Ayo, kita nyemanya. Oh, kang ngenyat, kang ngenyat. Sip. Apa ya, Bu? Kedek belih. Nah, sing kéto, raos nak lingsir munyin sastra. Ayo, kita cuma cadring sesaman tejana apan ri para jana utama juga ya ngaran. Jangan pernah melecehkan sesama manusia karena manusia adalah makhluk yang utama. Ya, Pak Ut. Hah? Hah? Apa? Oh, baut. Eh, Pak Ut. Bungut cuma baut gitu. Iya kan lah. Ayo, kita cuma cadring sesaman tejana apan ri para jana utama juga ya ngaran. Ya. Pak Ut. Oh, apa tuh? Patut sih, Ren. Pak Ut, semua itu benar. Patut. Yes, what? Apa tuh? Seunjung. Iya, ada gitu. Sing awaknya bahasa Inggris, wah. Coba bahasa Inggris. Bahasa Inggris, nak anu, wah, nak seunjung, nak kalah, nak wan sepan. Iya, ada unduk. Sing awaknya. Boleh nggak? Pernah begitu, ya, di waktu bupati. Pernah di uang. Nah, i jering lokak i bedu. Sing orang bedu udah jelas sih, Bu. Lah, saja, oh, nama sama, nama saya itu. Nah. Beda kamu, kamu ada lele. Ayo. Padi lele, lele. Mana kolam lele itu? Hah? Dai lada. Apa? Dai lada. Ini apa orang ini? Lah, apa kena cing orang tuh? Beli sengit yang sindrom, iya, apa? Iya, iya, kena RYT. Beli sengit yang sindrom. Itu mesti kita salam harus tanya. Kan Kasihan bener. Nying. Ini orang awang-awang, orang bahasa one seven setuju. Nah, bahasa Inggris satu tuh. One. Nah, bahasa Inggris tujuh, eh? Seven. Ini, eh? One seven. Ya, setuju. Oke. Sing kéto yén setuju bahasa Inggrisné agree. Hah? Agree. Makanya di persetujuan ada agreement. Agreement. Hah? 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 Agreement. Nyalating bungutné. Wajo ajak ke PKP-nya. Oke. Sing jemunyi ké banyak kayang bungut dijek. Ku sing nganggo nih kéné. Sidang. Sing. Kéngkén ci nyaluk baju tuh. Baju ci kéngkén. Ada bisa nyaluk bungut bawa sibak. Saya nyebat. Hah? Sing ci nyaluk leh. Ci kéngkén nih. Kéngkén nyaluk baju sih. Ci kayang lengan baju ci tunggih milu. Boleh nyelap ensong. Boleh nyelap ensong. Ya, embut orang itu benyah cang sengeng en. Ini betul. Cang en, cang kembangan en. Yén mati ya, cing abén. Oh, nak apa yang mau? Cing. Nah, ya orang embut yang benyah. Bener. Nah, yang sengeng en. Yang penting cang kembangan en. Oh, pada mati nyén, udah cing abén. Orang, nah, iya udah mati, cuma kan cang cuma ngangklung tuh. Ngan en, ngan en, ngan en. Oh, nyak nyu, nyi, nyem. Nganten. Ya, one seven. Setuju. Eh, sekan ci pengantin. Hah? Ayo lu. Serius? Bé, ulu-ulu ci. Sekan. Ajan. Apa buktinya? Apa? Pengantin lu si buung. Sekan nih pengantin, lo tidak boleh dicampakkan begitu saja. Cinta itu adalah hal yang sakral dalam kehidupan, pernikahan itu adalah hal yang sangat dimuliakan. Pengantin ben misi buung. Beli sengit yang sih. Ai, payu jangan ini. Apa? Muong. Apa? Muong. Coba buung ini. Muong, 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 eh, muong. Bungkung. Yes, one seven. Setuju. Oh, berarti ci pengantin. Sorry sih, nah, teka. Nah, hujannya men sibuk ngalih suara masa buung. Bebin sama. Men pas jangan ini seneng kok. Hujan sing idang teka, saplir apa pasti kemo. Lu cang sing kemo, Mas, ya? Sing kemo sih. Ini sibuk pada saat yang ada, cang kan sibuk di perjuru juga. Oh, enggak, udah lah, Mas, ya. Oh. Bisa aja. Tapi cang kan nyumbang joget, dua. Hah? Nyoet, ah? Nyoet? Iya. Apa? Nyongket kan? Bungut nih, bungut nih nyongket. Sing, nah iya, nah, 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 nyumbang joget. Apa? Nyoet? Joget. Au. Dua. Wah. Cang nyumbang. Sing, wah. Au. Lah, nyoet, udah mau apa ya? Hah? Mbok kekeh. Udah aja joget cang kekeh. Nyoet, udah mau apa ya? Mbok kekeh. Sing ngoyong malu, adi bisa kekeh joget nah. Bejak ya yang om terus. Nyoet kamu itu sudah ya. Ayo. Oh, kekeh. Ayo. Ngoen. Dua. Ini nak, nak, anu nah. Iya. Nak mahni nah, mahni nah. Dia jauh mati. Ica mau nyumbang joget. Jabat, ci budi paling nyumbang joget, udah ci mati. Eh, sing, nak mahni, mahni. Tuh, udah mati jauh. Nyuk nyemo, nyuk nyemo. Semua jauh. Eh, nak kena lagu kau ni, eh. Iya. Nyuk nyemo. Suk semua. Kawan gitu kan ngidang. Nah, oh, tapi hebat cang kayang jani si nawang kurenan mae, oh. Si nawang nih. Busan cang ajakin singgah ke Pejeng buung. Saya dah. Cing, gitu. Lo sekarang. Gaya. Dapat janu mahesa. Beli sing yang sini. Eh, gue nggak bisa minum. Lu tidak bisa minum. Liunya mau penyakit, penyakit ungin, misi kunyit. Nyang, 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 nyang. Hah? Punya nyang. Itu ada nyang, nyang. Sang, ini modelnya. Jang. Nyang, nyang. Nyang, nyang, nyang. Nyemak, nyemak, nyemak. Nyemak. Apa? Nyong, nyong, nyong. Jangan keluarga apa cucu nih sayang kan gitu. Tapi sekarang melangi banget. Iya. Apa, Ben? Bumi ini. Hah? Apa? Apa? Iya, tengah. Oh, iya, tengah, ya. Bumi tengah. Bumi paling serem. Cang bo telepon aja itu bumi semua. Cang meme, cang boleh. Ini, ini. Mang, mang. En. Ini mau saut tuh. Bunyi apa tuh? Liunya cing lakon. Cing udah gede aja. Iya, ya ngomong ya gede. Makelo-makelo, Cak. Oh, itu masih yang bawa bungut tuh lantang bungut no. Mémén. Oh, cing, mémén, mémén, cing. Mang, Mang. PM. Dia nak sesap apa bungut di pura. Ayo ngomong. Ayo ngomong bungut jangan bawa. Gitu. Oh, mémén sih ngomong. Begitu. Mang, Mang. EN. Patuang bungut ci, pang seimbang bungut ci aja. Marilah kita semuanya yang memiliki anak PBB. Apa dah? Persatuan Bungut Mania. Ada. Mang, Mang. Nying. Anyu. Gua mémén sih ngomong. Mémén kan ngomong. Mang, Mang, EN. Nang, ya, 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 Mang. Kalau, Mang. Iya, Mang. Nah, iya. Nah, nah, iya. Tengah, Mang. Oh. Tahu. Wah, Mang, Mang, Bu. Ah, nu. Anyu maning. Anyu maning. Bali seni dan sira. Ya, ci bisa ngomong ya dulu. Ai, ya, ai, ya. Ai. Biasa, eh. Oke. Mulut dasar kamunya. Oke. Oke. Mulut jangan nyungih. Pas ada kulit cungih, kulit cang atau plik motor. Sing bungutnya biasa aja. Eh, mulut jangan sing. Oke. Mulut jangan nyungih, tapi sombong. Cungih tapi sombong, oke. Oh. Dia ngongkong, oke. Lain bunyinya. Oke. Bunyi kulit dah. Kulit dekat sana. Kulit dekat ada. Tuh, balik. Tuh. Ini jangan, oke. Oh. Mang, Mang. Eh, eh. Kan ini, Mang. Kan, Mang. Ini, Mang. Nah, nah, iya. Nah, iya, nah. Dia tengah. Au. Oh, Mang, Mang. Ngeling sih, Mang. Eh, ngentot ngeling. Tawang nah ngeling ci bin nah kok. Melang-melangan ibu nginep mau namanya. Ah, oh, jalan jembatan ini, oh, Mang. Aneh, Cen. Nah, ini, Mang. Aneh mau plester ibi tuh. Aneh. Nah, aneh misi kuning-kuningnya sapu-sapu. Oh, tai itu anyur. Ya, aneh misi paar-paar kuning. Oh, jembatan aneh misi di pengkolan misi garis-garis kuning. Nah, ini, wah. Oh. Oke, tuh. Ngelewatin di jalan kok, nang langeng, Mang. Oke. Jalan paling serem, Mang. Jalan paling serem. Au. Melangeng aku apa? Ada apa-apa? Melangeng aku apa-apa. Apa tuh? Apa? Apa? Apa tuh? Cing, orang apa-apa, apa tuh? Nah, mendek kau ngomong itu. Mana? Mana? Ini, oh, ini, Mang. Oh, nah, itu, nah, iya. Nah, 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 lewat ini. Jalan jemak itu, eh. Melangeng, oh, jalan paling serem. Oh. Melangeng, oh, apa-apa. Apa tuh? Apa-apa. Coba apa? Oh, apa? Ada sih kenyat. Wow, wow. Rencana, Wang. Apa rana mémén dia sing bani ngorang sosok apa yang ada? Apa tuh? Karena méménnya takut kan kanti tepuk bisa pungkat nancap asah bungut dia. Begitu. Cang pesan masih kedong cang. Iya. Beli aja cing ayah dia tengah. Ida tedun, ida tedun napak tedun, tedun. Yén ida tedun napak pertiwi, langin perencang nih soleh-soleh. Soleh-soleh. Ada jelema cara kuluk asli jering. Soleh. Ada jelema mau bungut bekecot. Soleh, soleh. Ada jelema engken. Cara kuluk asli jering. Ada jelema bungutnya buntut cara bekecot. Ih, ada jelema. Nak, nak bungut aja. Sing, sing, orang perencang ini. Ida soleh-soleh. Oh. Ada jelema nasne cara kuluk. Ada jelema cara bekecot. Apa? Nak, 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 nak apa? Bekecot. Bekecot. Apa? Nak bungut aja. Sing, kan orang perencang ini. Ah, apa? Nak pas nyona, nak pas nyona bekecot, nak dimatnya, kan bungut apa? Yén sing orin cang, ci kan sing nawang, ci. Bahwa bungut ci cara bekecot. Ini ya, oh, ya mau, ini, ya, ya, oh, ya mau. Aduh. Nyap, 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 nyap. Tapi cang orin jak prajuru mara. Inggih. Edo mara jam tengah kutus ngelebur cang. Beli sengap berangkat. Onden do. Jel aku. Ditu nyén di Payogan, hati-hati di jembatan tuh. Nak tenget ditu. Oh, tenget. Di luar kemo ingetang ngebel. Begitu? Wah, cang kemo seret, ke ditu jemak cang telepon langsung, bel cang itu. Do, do, cang di jembatan. Sing itu maksudnya lah. Nak itu lah lewat jemak, ingatnya ngebel, in, in. Apa? In, in. Motor apa nih kita munyin bel nih? Pokoknya nyungi, jangan in. Bukan gambarannya pasti pocol nak latihan tuh. Igel, igel, mayo, igel, sprint, igel. Kita negak, ya. Hah? Makan kembang, ya. Apa, ya? Apa, ya? Apa, Raja? Walu nao. Bin walu ngangko. Nah, sawah. Siap sangkur ngetengkur kadén kukur bakat cagur malah kabur. Ngitung jujur sing karuan ujur bisa-bisa malah hancur. Ndak gabang komang eo. Tumbén yang nepuk tongos gong sergarasur. Ngapa isi tengah néné? Angin. Mageledang, yo. Siap kesiap, igel aja. Hah? Apa? Bungut bekecot, bungut bekecot. Egen. Oh, ini, mama, oh, bungut bekecot, bungut bekecot. Gamelan ci to. Iya. Gamelan ci to. Ngomong. Ada pegang bekecot. Udah jadi itu satu, ah. Pun makelo lagi ada di Kuala Lumpur, jadi lan satangkil kemu. Oh, iya, oh. Apa penyanyi? Anak. Ya, apa sih itu? Hai, tangkil di Karang Kepatihan. Kuwuk guminé. Becek. Iya, eh. Garase buka. Pang sing tamplas. Tumben deh bocah. Cara pre-wedding segegong. Aja di mukané metutup ben persis akuarium. Koi jadi tengah. Jangan kamu ngomong seperti itu. Enggak, ayo, itu nyemangat. Eh, nyemangat. Tangkil, tangkil. Sekarang Kepatihan tangkil dané Gusti Patih kéngkén. Guminé jani dini pang suud kena kebiaparan. Negase nyidang. Duh, Déwa Ratu dija lakun jadi. Pamitang lugra, pamitang lugra titiang Gusti Patih, titiang parekan Palungguh Gusti sampun tangkil. Iki ring Karang Kepatihan. Durus, durus, durus. Jani sing ngidang sira. Iya, begini. Oh, kamu itu tidak tahu apa arti semut itu. Jangan kamu asal berbicara. Apa artinya, Mas? Semut, so, besar, mut, mati. Semut, mati. Anyu. Oh, nuna, oh. Siap balung nangko kan ini. Dong orang balung. Duh, nekas lugra nawagang titiang Ratu, Gusti Patih dija kadén lakun ini. Siap, apa mau ada pengabok? Oh, siap. Si hujan tuh, cucuk biasa. Ini lagi, ini lagi. Oh, numalaken Sang Hyang Ketuyat Keteng Sang Hyang Rawuh. Eh, ya. Oh, mapekunan pramana. Gitu sih, tengah lah. Matangiang wak bajra kunang pangastuti. Oh, nglarang sarwaning daging pramada sastra. Nah. Matangiang wak bajra pangastuti. Apa sida kaucap? Ya, winur sida. Ito sira kriang patih Kebo Wirang Nata. Dane Rakryan Patih Kebo Wirang. Kebo Wirang. Jadi lek. Pinaka tabeng wijang oyeng Kediri Raja. Pinaka macan gading ngambang-ambang jagat Kediri Raja. Bebrayan dina mangkin. Tuah, tuah insan. Inggih, dudun, dudun, Palungguh Ratu ring paseban, dudun. Wonten wiji. Pangabih dane Gusti Patih maudeng poleng. Apa udeng di plastik kan? Resek. Sing kan poleng. Sugra titiang Gusti. Sampun yan kusung iki. Sugra titiang. Halo, Pak Gus. Pak Gusti. Halo, halo. Dan sing yang sira. Tangkil meleng, kok tangkil. Hei. Ya, aduh. Ya. Kemudian benar itu. Ikut, ayo sini yuk. Pasar di sana. Tim. Ampura, ampura. Ayo, maju. Oke. Ampura, ampura, ampura. Apa tuh? Wah, yang ini tuh. Oke, itu. Apa tuh, Bang? Asalnya nak bilang penuh, anu, asalnya. Apa? Sang Hyang Peringat, ya. Sang Hyang Peringat. Apa? Biang kelingat. Mau dibangkit, tak biang di bawah, gong biang, gong Cina. Yang Sang Hyang Peringat, ya. Biang kelingat. Oh, dia becek di kanan jagat. Oh, nak mula sabuh kulit duri. Adi coklat muncul kain cutik. Diisi es kopi espresso cappuccino. Coba ya, lu, makanya sih dulu nih. Ambil dulu. Agas dulu. Oh. Ya. Dua tuh kita promote. Ayo, kita nyumanya ini. Sing dadi, cing awak-awak, kadang ngiring dadi. Ya. Siap. Siap. Lah, lah. Oh, ayo, wani kita lawan Kriana Patih. Ini patihnya. Ayo, oh, ayo, oh. Ci kal dadi patih. Yén mabener sayuwakti kadiling sadurantuh. Walunao. Yén balung. Walunangka. Ya. Ya. Segera, Gusti. Sakti liat tegek-tegek mang eko kalangan. Iya. Ayu tegek bebenjolan. Hei. Kurang-kurang. Angin oh. Kurang manah nih. Sigra, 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 sigra. Tolong, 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 tuah, tuah. Sampun, sampun, sayuwakti aéng mawibawa saka medal Gusti Patih. Ngo, yang ngeton ngo. Riwus aku ngrangsek kulang raja Gusti. Ri sampun ngrangsek busana kepatihan. Hah? Ya. Edan ulun. Ring di jelerang iki ya. Iya, iya, namé akan nemu di kanan telenging segara kayu siap. Iya, ring telenging segara tanbina kadi pangadeg Ida Hyang Baruna Palungguh Ratu. Sang Hyang Baruna pinaka was-was was-wasi kanang samudra kabeh. Mawibawa. Kok pinawa. Ayo, muji-muji. Sayuwakti kadi asapunika. Ya. Lurus, lurus, yang saya ini. Iya. Ada kabur. Kéngkén patutné bena dadi parekan. Tukar pok, sudah di parekan, tiang ja patih. Hah? Saya dadi patih. To patih tebak paku kadang. Oh, gitu. Dangklang dengkleng sing karuan tek. Ai, naon tu? Kan patih tebak paku. Nggih. Patih orang semut. Orang semut. Ya. Ya. Ayo kita pramada. Oke, oke. Oke, oke. Ya. Terus, terus. Sugra, sugra titiang Ratu Gusti Patih. Ampurayang yén sané wau nika parak ya Ratu. Nak mabenjol nika, nika nak wantah anggén titiang makegonjakan. Ringang bakti ring anggan Gusti. Nggih. Mau bener, mau bener luwih kadi saturan. Waduh. Lagi. Ya. Ya. Diserahkan putra samu. Ya, para Palungguh Ratu. Gantian kadadalian teka di kanang mastakan ulun kayu. Prabot kadi rasa prabot Palungguh Ratu. Mapan ulun nuwinget sarnyang sira narenata. Éling ring panikan Ida Sang Prabu, indik napi punika? Tinuta sira rakryan Kebo Wirang. Lamakana sida pangepit patenian sira Wisnu. Mutus Sang Maraga Sang Patih Kebo Wirang gumanti sida ngaput kepatihan musuh punika. Mabener, mabener, cerah. Patut, patut madaging, Gusti. Menawa ta siapa? Natang weruh ri kahananing sira Wisageni. Sira nénten uning indik kawisésanipun Wisageni. Sisya mahutama sira Walunata. Sisya sayang I Walunata I Kesenggung. Mus paweh panugrahan sira Hyang Betari Durga. Mapan suba maan panugrahan Ida Hyang Betari. Matangiang sakti sidi mandi wikraman. Oh, ngawinang sakti tanpa ingan-ingan sing ada nyidang asoran. Kalengkeng ulun patih sawiji. Inggih punapi? Kadi rasa rancang sira Hyang Betari Durga natan wani mihan kelawan sira Wisnu. Oh, saling kedane Gusti Patih, praraga no. Nah. Prarencang Ida Betara sing wani nolih ya Wisageni. Mangkin punapi? Niki. Wala. Ayu kita manasta. Mapan ulun posting kesatria mahkotama. Betul. Wenang amrih kasantosan ikanang jagat. Wenang aprabela ikanang swadharma. Kéwala swadarmaning dadi patih. Mula sida ngayomin gumi, ngayomin panjak, lakar mabéla kénané madan gumi. Wau. Yayan pitu winginan ngemasaken pejah. Diastun kanti ngemasin angkihan. Pejah dening Ranangganu swarga iya teka. Yén kanti pejah mati di payudan swarga nika, Pak. Swarga bakal. Ya. Ya. Sadinaning mangké juga. Lamakana natan suwi kanang paham. Ing ulun natan milih-milih dosa. Beberaya lumujug marikanang wisman sira. Sampun kaditél pawecanan Palungguh Gusti, dinané mangké jaga mrika titiang wantah parek sida parek iring selampah Ratu. Nggih, betul apa tuh? Ayu wetunaning pariatne. Nggih. Sigra. Beberaya ngiring mangké lumujug marikanang wisman sira. Sigra. Sigra, sigra. Marakane. Terus mejangel apa margi? Nggih. Mengopang loro tagen sapisan. Oh. Mengkol cepok nggih, Dun, ke dini, Dun. Tan rumasa sampun prapta maring wisman. Sing rumasa sagetang suba teka dini di cap-capan umah I Wisia dini. Wah, iya. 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 Tiang katon wisman sira Wisia Geni. Oleh umah di Wisia Geni to. Déwa. Saluring wismaning merga raja. Kéngkén ja cara umah ya inan alas. Ring pantaran wismania ana taru kalpawreksa. Di antara rumah dan vilanya Wisia Geni ada pohon besar bulan bingit. Waduh, dakara luhurnya. Wih, ring duur di muncuk, di muncuk. Napi wénten drika, Gusti? Luir mega ia tekang rupané. Cara gulem. Peteng dekat. Lah. Ron lan pretekiannya panyerasah berada di kamar lemah. Bangsing né ngasap-ngasap ke tanah, oh. Katon ia temari wonten di kandang lemah, makuéh watekin watangan pada ciclimpang. Déwa Ratu, bangké matah, pegalak, peduluk. Yan tan sing saling ulun narka. Inggih. Sawa watuaning wong mari kandang kediri. Yén sing pelih mirip né, bepanjak-panjak ke di Kediri Raja, né. Wonten wonten krodan sira. Kebun. Raja. Wisia Geni. Wisia Geni anaké begini. Ing ulun dateng kéné prayatanya di kita. Waké teka mai mula dat kal matakon kén mai. Menawa ta apa kasingsalan Maharaja mari wonten ing kandang Kediri Raja. Apa pelih Gustin wakéné Sang Maraga Nata Raja dini di Kediri? Yan hana singsal sira Maharaja, ayuwa pertacana pinaka dosane. Yan ada pelih Gustin wakéné dini tu ngudiang para panjaké dadi dadal adine. Wong cilik kita rusta juga. Nak cenik sing buongan matiang ini, Mas. Liak nista kita makalahan. Liak mungkin liak nista ini, Bu. Sangkaning kita angawé cemer ikanang panugrahan Betari Durga. Déwa, ranang lekah panugrahan Ida Betari. Lah. Wisia Geni. Hei, Wisia Geni nyén, woi. Nyén-nyén né ada main di umah wakéné Wisia Geni kéto. Nyén kadén rakryan patih. Sing kena. Sing kena bane ngangken sakti datang. Apan mangku sira Sang Panca Geni maring saluning awak sira Wisia Geni. Yan wani kita marep basmi budak. Nantang, yo. Né suba nglarang panugrahan Sang Hyang Panca Geni. Bener. Ada manusa bani pak di cacapan umahné kegeseng. Ya, ya. Yén rasa-rasa ya. Inggih, inggih. Ngaku paling lilih, ngaku paling sakti. Betul. Nah, tan alah déning manusa. Sing kalah koné ban manusa. Nyén to mirip ka uluk-uluk. Nyén kada biasa nih kau musuh. Anggén nyicah gertak. Wisia Geni. Hei! Wisia Geni nyén woi. Yan tan rebah bawuh kiwa tengen mastakan sira keburak. Yan sing klis, pegat, lima tengawan tengebot, ulung sirah iya iwané madani pepatih. Hah? Natan mundur setapak, angarepan wong nista ring kayu. Sing lakar mundur setapak. Mangkin yatna, yatna kita ngomong. Saya kau Dewa, saya kau. Ready. Ton, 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 pusat ke sini. Jangan main-main. Mau ajaran ayu mah ini misi ini, eh. Bilang Resi Patih mengkak kepala yang Wah, galak kéné nih. Sayang, sayang. Ayo, coba ya. Nang, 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 nang. Yes, ya. Oh, jeg saja galak. Bawané malih bisi jeg tebak, tebak, tebak. Untuk terakhir. Sini. Pada mangipun. Balik, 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 balik. Ya. Nih. Balik, nih. Aduh. Gusti. Aduh. Aduh. Sekarang saya. Suksma.